С вами Nigar Hoca. Gözümüz aydın olsun. Этот день мы дождались. Дай Аллах молодым здоровья, счастья. Düngür hayratını. С вами, чтобы в вашем доме процветало вот так всегда, весело, чтобы так было светло, тепло. Тамада sağ olsun, музыкантлар sağ olsun, iki тамада. И молодым долгих, счастливых лет жизни, чтобы они были счастливы и только радовали нас. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Sözleyen kirvalar sağ olsun. Общую фотографию. Музыкантларымыз sağ olsun, oynayanlar sağ olsun. Bacılar, kızlar, gelenler size приглашаем. Rêz. Yek. Rêz. Can can. Hop dil axe axe çevi çarxe Gur seraxa xwe bune çar çarxe Dil axe axe çevi çarxe Dil seraxa xwe bune çar çarxe Hello. يا أخي ولاد أخي زمان کاش مراستی لسر نهار أخي ولاد أخي زمان کاش مراستی لسر نهار دل آخه آخه چه چرخه گر سر خاخه گل شرشاخه دل آخه آخه لیلی هم چه چرخه گر سر خاخه گل شرشاخه هر بشی جان جان Hello جان خوف گل را بس بیه مروم را بس بیه دنگی دیگا خبیه مروم را بس بیه گل را بس بیه مروم را بس بیه دنگی دیگا خبیه مروم را بس بیه هر بشی کمال video. Hey, hey. هو گل شکاریه دلال شکاریه گل خیزا کردایه مرم خیزا کردایه گل خیزا کردایه مرم خیزا کردایه گل رامن سبایه مرم رامن سبایه رنگی دیگا کبایه مرم رامن سبایه گل رامن سبایه مرم رامن سبایه رنگی دیگا کبایه مرم رامن سبایه هر بجی سلمان جان هوب هوب گل گل های گل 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 های گل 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 گز کو سوزر خمله گل گل گز کو سوزر خمله گل گل دنیا کلو خمله گل گل دنیا کلو خمله گل گل تا تا خورت کردان سن گل گل شه از مرا بلیسن خورت کردان سن شه از مرا بلیسن او اگدت نادرسن او اگدت نادرسن گل گل دای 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 کامن دای کام ولاتم دای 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 کامن دای کام ولاتم از زیرو بری دارم تو به بدرمانه از زیرو بری دارم تو به بدرمانه جان Şale şale. دای بچوک بر مرم حتی ایرابه نرم دای بچوک بر مرم حتی ایرابه نرم بارسکی از وکی شرم برده ازرم ولاد بارسکی از وکی شرم برده ترم ولاد دای دای دای. Можно тебе сюда? Allahu Teala bizim balalarımıza Allah can sağ olsun, ömür versin. Allah bir şadlıktan ayırmasın. Уважаемые дамы и господа, уважаемые гости, büyük emi, büyük emi, Салман Баламыз хочет сделать небольшой подарок для всех уважаемых гостей, а также пригласить любимую маму, танец «Мамины глаза». Muzikantlarımız sağ olsun, eziz cemaatimiz sağ olsun. Зарина Hanım, Nigar bacı. Nigar Bacı, Салман вас приглашает на танец. Она Самое здесь. большое счастье для матери – видеть красивые, счастливые глаза своих детей. Muradınıza ulaştınız. Nigar bacı, buyuruz. Этот музыкальный подарок для вас и вашего сына. Ваши аплодисменты. Бурные аплодисменты. Браво, браво, браво. Vay vay. Can. Bravo. Bacılar sağ olsun, kardeşler sağ olsun. Vay vay vay. Analar yaşasın. Kamal video kardeş sağ olsun. Мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза так же молоды, как прежде. Мамины глаза, Согревают мое сердце. Мамины глаза, Мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза, Так же молоды, как прежде. Мамины глаза, Согревают мое сердце. Мамины глаза. Я смотрю в твои глаза, словно море доброты. Не расскажу все слова о моей к тебе любви. Мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза, Так же молоды, как прежде. Мамины глаза, Согревают мое сердце. Мамины глаза, мамины глаза, Смотрят ласково и нежно. Мамины глаза, Так же молоды, как прежде. Мамины глаза, Согревают мое сердце. Мамины глаза. Ваши аплодисменты. Nigar bacı. Allahu Teala bir tane oğlunuzu bin etsin inşallah. Küllü Amin, kıymetli amin. olsunlar. Amin. Zarina Hanım, Allah bizim eziz cemaatimizin Allah eskikliğini vermesin, can sağ olsun, ömür versin. Я думаю, что время настало нашим многоуважаемым düngürem, сваты, kudalar слово предоставить. Allahu Teala bizim teze düngürlerin Allah eskikliğini vermesin. Amin. Can sağ olsun, ömür versin. Teze düngürler, hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Buyurun. Наши уважаемые xınami, пожалуйста, bir güzel maestro музыка. Xınami haddini sersere serçeme. Aziz düngür qonak düngür hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu Bravo, düğüne. Bravo. Aziz düngür hoş geldin. Aziz düngür qonak düngür hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu düğüne. Aziz düngür hoş geldin. Düngür geliyor düğüne, güler atın yoluna. Düngür geliyor düğüne, güler atın yoluna. Aziz düngür qonak düngür, hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu düğüne. Aziz düngür hoş geldin. Наши уважаемые достопочтенные ханами, Бадырхан, отец нашей красавицы невесты, я вас всех приветствую. Sarsara Sarçava, gözünüz aydın olsun. Buyuruz. Sağ olun, var olun. Sümeyye kardeş. Birinci demek isterim düngüler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah sizlere can sağ olsun, ömür versin. Allah beni iyilikten, şadlıktan ayırmasın. Bugün günde siz kız torununuzu köçürürsünüz. O gün olsun ki ocağınıza gelin gelsin. İyilik, şadlık olsun. Sümeyye kardeş, aziz düngüller. Diğer dağ başında kar bayaz. Yüregimde bahar yaz. Qurban olayım Allam dostum dostuma yaz. Enişte 100 yıllık, düngüllükte 1000 yıllık. Allah düngüllüğünüzü 1000 yıllık etsin. Allah bizim büyüklerimizi üstümüzden eskik etmesin. Emin, size söz. Buyurun. Tamada sağ ol, Allah belə toy sizin qapınıza da götürsün. Geldi bra, geldi xuş. Hun îro xêratne, selametatne. Îro denge dev zurne berdere biremeyê Sumanî hate vêxistin. Eva şabûneka mezin e. Îro hûn gişik topine sava kure Sumanî. Sumanî va kura çuktayê de servî şton divên. Hatta mezin bû vay dinêriye. Xwedê vay sed salîn ke bîne çaxa ka pîrke min. Уважаемые земляки, разрешите мне теперь на русском говорить. Уважаемые гости, добро пожаловать на эту великую свадьбу. Сегодня во дворе Усмания было слышно звук зурны и барабан. Это было приятно. Я вверху живу, он внизу. Слышно было, как играла зурна. Дай Аллах, чтобы у вас у всех играло. Суманиджан, воспитал ты приятных детей, приятных дочерей, приятный у тебя сын. Я помню, ему было 12 лет, ты свидетель, когда стояли мы рядом. Я говорю, Салман, когда ты женишься? Он говорит, дядя, как скажете? Мы еще с ним засмеялись. Мы с ним засмеялись. Вот, Сумани говорит, Исрафиль, когда нам говорили жениться, мы прятались, убегали. Allaha şükür Sumani, bugün belə şadlıq var. И я что хочу сказать, Салман, я желаю, вы встали на путь долгой, далекой жизни. Перед вами будут препятствия, перед вами будут тяжелые дни, может быть, чтобы у вас было взаимопонимание, друг друга уважали. Жизнь прожить – это очень тяжело. Всякие препятствия, чтобы вы друг друга уважали, любили. Я знаю, вы обои с хорошей семьи. Бадрхан тоже воспитал красивых дочерей. Тройню сразу расхватали. Один даже пришел сватать, haberi yo'q, что qizlar hep köçürmüş. Der Bedirhan, senin gene kızın var mı? Der he, hele Tanya. Karısını görse der. Allah razı olsun Bedirhan senden de за хорошее воспитание. Сумани, тебе большое спасибо. Это исходит Сумани. Все от rahmetli Sona Nene. Sona Nene у них в роду Гасановых была как мужчина и как женщина. Она ходила с костылем, ее воспитание она передалось. Такие у нее родители были, Allah rahmet etsin, Mehmet dayı, Mermer abla, Halis dayı, Allah ona nasıl derler, rahmet etsin, yerleri cennet olsun. Şimdi söylemek sabaha çan kurtulmaz. Спасибо вам всем за внимание. И еще хочу сказать, пусть мир будет в нашей республике. Спасибо старому президенту, что он сохранил этот мир. Когда небо чистое, вот такие свадьбы всегда будут. Спасибо вам за внимание. Birbirinden etmesin. Allah bir yastıkta kocaltsın. Hemişe sizi şadlık etsin. Çelli çocuklu olsun. Düngürler, Bedirhan kardeşim, Sumani kardeşim, düngürlüğünüzü Allah başa boya çıkartsın. Sumani. Senin inşallah dileğin kabul oldu. Ben çoktan sana diyordum. Allah hayırlı oğul etsin. Hayırlı hoşbeht açılsın. Bedirхан, вы с Суманием давние друзья. По-моему, еще ближе стали. Ну, молодым я что пожелаю? Счастья, здоровья, сынок. Доча, будьте дружны, понимайте старших. Уважайте и ту сторону, и эту. Tamada sağ ol. Sumani biremin çabetaran ve Çabete çaba birete güçkan Halife Halit Sum güçkan güçkan ve В прошлом году, помнишь, ты говорил, когда это все будет, шукр, наступил тот день. От души я тебя поздравляю, тебя, твоих братьев, сестер, всех, всех близких. Вашим. Sağ ol Tamada. Samanê çavê te ram be. Hemeşe ber derê te va dawet be, şayî be. Dingul tê eve jî Bedirxan Xwedê xezar salî ke. Cayêlan rojê dixwazim canî sax emre dirêj. Будьте здоровы, счастливы. Дорогие гости, я вас всех приветствую. Дынгур, я вас поздравляю. Я хочу сказать, чтобы моя племянница в ваш дом принесла только счастье. И чтобы всегда они нас только радовали. Сумали, салам алейкум, Джума. Бадырхан. Здоровья вам, вашим детям, всей вашей семье, благополучия, процветания вашему Джанатамусу. Очень уважаемый поселок, хорошие люди там живут. Вот. Что хочу сказать, чтобы было все мирно, гладко, хорошо. Молодые, чтобы слушались вас, уважали вас, любили друг друга. Давай. Спасибо, Исмаил. Başa tamada sağ olsun, Zarina hanım sağ olsun, оператор hoş be, музыканты hoş be. Сумани, тебя, твоих братьев, твоих сестр, супругу твою, твоих родных поздравляю таким красивым, радостным днем. Çavê te ram be, Xwedê mırada cayına bike, yastağa kida kal pir bıvın. Молодым здоровья, счастья, добра вам, тепла, любви. Дай Аллах, чтобы вы долго и счастливо жили. Zor spas. Sumani kardeş, gözün aydın olsun. Hep şey gözün aydın olsun. Gelen şeylik sağ olsun, var olsun. Hepsinin kapısında toy düğün olsun. Молодым, чтобы в этой семье, новой семье, чтобы уважали друг друга, всегда царило взаимоуважение, взаимолюбовь. Салман, с днем рождения, счастья вам, семье, sağ olun, var olsun, счастья еще раз, молодым. Sağ olun. Сумани gözün aydın olsun. Я присоединяюсь ко всем старшим братьям. Все сказали Сумани. Allah hayırlı etsin. Toyuz hayırlı olsun. Allah çocukların hayırını göresin canım. Allah razı olsun. Sağ olun. Dögünlerimiz sağ olsun, hunami var olsunlar. Теперь давайте Усманяга, давайте все вместе bir güzel фото edek. Красивое фото на память. Дай Аллах, чтобы ваши родственные узы, qız toyunda было сказано, Бадырхан и Сумани уже 40 лет дружбы имеют. Теперь стали они еще ближе, еще дружнее. Пусть эта ваша дружба, ваше родство будет на века, иншаллах, на тысячи лет. Команда! Can can can. Madgona, lili madgona, lili malalar, vay vay şayda gelin. Hey bedgome li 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 bedgome li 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 malam var vay vay şayda gelin. Her bir şey can. Canı canı. Malaba döndürüm merhaba. Nabiya, ram lili yarmele, ya vay vay beşi sıra, lili burhele, Nabiya, ram lili yarmele, ya vay vay beşi sıra, lili burhele. Ya bedgome li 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 bedgome li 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 malam var gel vay vay şayda gelin. Bedgome li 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 bedgome li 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 malam var gel vay vay şayda gelin. Haylo. Her bir şabi şirin. Canı canı. Can can. Afa male min ah male min Tu şirine cane min Jibuya welate min Warê ma û kalê min Male min ah male min Tu şirine Cane min Jibuya welate min, Warê ma û kalê min Alo Her bir şey Can Kamal Vidi Vay vay vay. Of. Sino sosino vegot Keç û xort û jin û mêr Tevda dibin ser xabot Malê min ax malê min. Tu şîrîne canê min, jî bûye welatê min, warê bav û kalê min. Malê min ax malê min. Tu şîrîne canê min, jî bûye welatê min, warê bav û kalê min. Her bijî canê. Ca ca. Hop hop. Kanê tembûra me lo Kanê tembûr warê me. Kanê zurneya me lo Kanê zurne warê me. Canê. Kanê tawula me lo Waya İslamê me. Yek momik, du momik, sê momik, çar momik, çardeh momik, serê malê misqalek, Google zavê bimbarek, Hanîne, hanîne, hanîne. Yek momik, du momik, sê momik, çar momik, çardeh momik, serê malê misqalek, Google zavê bimbarek, Hanîne, hanîne, hanîne. Vay vay. Her bijîn. Hop hop çûme amelê carek min anî henne barek Ew ki yarê min lê dabû li min daye sihalek Yek momik, du momik, sê momik. Şermomik, şerdermomik, serê malê miskale, Muglî zame bimbarek, hanîne, hanîne, hanîne. Yek momik, du momik, sê momik, çar momik, çardeh momik, Serê malê miskale, Muglî zame bimbarek, hanîne, hanîne, vay hanîne. Hevalê bergiranım, hevalê şorişvanım, hevalê şorişvanım, hevalê şorişvanım. Hevalê bargiranım, hevalê şoreşvanım, hevalê şoreşvanım, hevalê şoreşvanım. Hozanî gel bi destê ez dengê Kurdistanım, ez dengê Kurdistanım, ez dengê Kurdistanım. Hozanê gelê min ez Hozanê Kurdistanê Ez dengê Kurdistanım, ez dengê Ca, ca, ca. Kurdistanım. Alo Her bija pêşîrê, her bijî canê. ca Canê. Oho Lavno var ne davetê Kurno bigire davetê Lavno var ne davetê Kurno var ne davetê Daveta kurê me tê Bir nakim heta hatê, Daveta kurê me tê bir nakim heta hatê. Ca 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 Hop hop Neçiyon tu defixe Zurne çiyon zurne xe Neçiyon tu defixe Zurne çiyon zurne xe Xınami meyteze Yek meleye yek şeyxe Xınami meyteze Yek meleye yek şeyxe Kurno var ne davatê, kurno var ne davatê, davata kurê me tê, bir nakim heta hatê, davata kurê me tê, bir nakim heta hatê. Ca Her bir şey Ay ay rım rım rıma gerilla Teşnava Kurdistanê Tabka agirdo şêran nara mişin meydanê Rım rım rıma gerilla Cejnava Kurdistanê Davata egî tu şêran dara meşê meydanê Her bir şey aziz serek ovendê Ca Çalê. Meşin rêça Apoyê mezin ji bo dilsoze Xabûn nîşana berxwedanê. Şev roj tê meşin rêça Apoyê mezin ji bo dilsoze Xabûn nîşana berxwedanê. Rim rim rima gerîla cejna me Kurdistanê Davet egîto şêran dara me ji meydanê Rim rim rima gerîla cejna me Kurdistanê Davet egîto şêran dara me ji meydanê. Her bijî. Aha şaxê min o bo îkare de wey malê min o bo îkare de namonistin destê resana lê malê min o destê resana şaxê min o bo îkare de malê min o bo îkare de şaxi betenge wegre melane şaxi betenge wegre melane. Sağ olsun bizim hürmetli muzikantlarımız. Sumani Bey, bugün güzel hayırlı gününüzde çok bizim değerli büyüklerimiz, наши уважаемые, почетные, родные, близкие, все, кто сидит за этим прекрасным dastarxaном, Sarı sarı sarçava gözünüz aydın olsun sizlerin de buyuruz. Sizleri hep bizi davet ederim. Всех, пожалуйста, buyursunlar. A bu sofradaki bu güzel masada oturan değerli, aziz, hürmetli konaklarımız. Buyuruz. Sağ olsun söz veren tamada. Burada oturan cemaat sağ olsun. Safa gelmişiz, hoş gelmişiz. Sumani kardeşim, Nigar bacı, gözünüz aydın olsun. Toyunuz hayırlı olsun. 40 tane torun sahibi olasınız. Молодоженам от души хочу пожелать чистой, бескорыстной любви, взаимопонимания. И пусть каждый луч солнца, который проходит в ваши окна, приносит за собой здоровье, веселье и радость. Будьте здоровы, будьте счастливы. Sağ olun, var olun. Sumani göz aydın olsun. Kardeş, bacı, nene, dede hepsinin gözü aydın olsun. Toyuz hayırlı olsun. Allah обоюдное поздравление со стороны Дингиров тоже. Дай Аллах здоровья молодоженам, чтобы молодожены жили в счастье, в радости. Allah cahilleri bir yastığa kocaltsın, hayırlı bir hayırlı rızık açsın. Allah-u Teala ne ki dileğinde var, Allah dileklerini yetirsin. Allah-u Teala oğul, uşak, torun sahibi olsunlar. Baxtli olsunlar. Tamam sağ olun. Sumani kardeşim. Allah toyun hayırlı etsin. Gözün aydın olsun. Прибавление в вашей семье. В вашем доме было светло. Пусть прибавление будет еще светлее, еще теплее. Но я что хочу сказать? Я хочу сказать то, что ты пожелал, ты красиво сказал. Мы всем столом старались поддержать это, старались выполнить это, и мы выполняем добросовестно, потом тебе мы объясним. Ну а что молодым я пожелаю? Я обычно всегда желаю одно. У них сегодня пути сошлись, у молодых. Пусть это будет путь длинный, счастливый и красивый. Спасибо. Дай вам Аллах здоровья. С вами, братишка, gözün aydın olsun. Я хочу пожелать молодым счастья и здоровья, что пусть они всегда будут вместе, уважали вас, любили, побольше детей им. Aziz cemaat Düngur xoş be, muzikant Mardin xoş be, operator Tamada Zarina, Tamada Paşa xoş be. Sumani, ez dixwazim çavraniye te re, bire te, xuşke te, terefe te, kî te zane, kî we dixwaze xwedê çave we gişka ram be. Nîger bûkê çave we jê ram be, bira xûş bav diye we be, xwedê ji te razî be. Dengûr no, mun jê xweş be, xwedê tu we jê xêrli bike. Xwedê we cahilan xwe zar bûk torin bike hûn jê bibînin. Xweş bin. Cemaat xweş bin selamet bin. Xwedê me bêev neke. Xwedê to we bîne ber dere ve gişka. Îro xweş xweşiya du çiçekan e. Xweşî xweşiya vê cemaatê ku were rûniştinê. Sivanê bira dîşke dibêje we çik dilê te de heye bira gidê şûnê. Xweş bin selamet bin. Sumani bratişka. Toya te xêrli be Xwedê du çiçekan dest kal pîr bike. Наконец-то ты приобрел дочку. Я тебя прекрасно понимаю, твою радость. Я присоединяюсь всем, кто ну, радуемся за тебя. Ну, молодым желаю счастья, здоровья. Ну, Салман, сынок, он умный парнишка. Я желаю ему то, что он задумал, чтобы у него все сбылось. Чтобы у тебя во дворе самый плохой день был веселье. Osmanlı kardeş, Nigar bacı, gözünüz aydın olsun, toyunuz hayırlı olsun, həmişə vaxtında qapıda toy olsun. Cahillere uzun ömür, can sağlığı, oğullu kızlı olsunlar, torunlu olsunlar. Sağ ol. Resmani خوشک نگار چه حیران به خدای جایلان شاد بکن خدای اقربانم خیر بکن. Что хочу сказать? Вот этот день самый приятный день в жизни. Это пик в жизни. Может, ради этого дня мы живем, правильно? Дай Бог счастья, здоровья. Дай Бог. Ну, самое еще большое счастье будет, когда через год. Я знаю, у тебя много внуков, много, но это долгожданный внук будет. Sağ ol. Allah razı olsun, Allah şad etsin. Sağ olunuz, var olsun. Zor spas, xoş bin, как говорится, pîroz be. А теперь красивое фото, пожалуйста, Маня. Красивое фото на память. Sağ olsun Зарина фото. Allah razı olsun, hürmetli qonaqlar, ну и традиционно наши музыканты var olsunlar. Маэстро, toy olsun, bayram olsun. Can can. Her bir şey. Her bir şey abi. Hop hop, seyir teyri nalı. Nar nar narice. Seyir teyri nalı. Vasiyemi dumice. Vasyanov giden alı. Nar nar narice. Vasyanov giden alı. Vasiyemi dumice. Her bir şey abi Osmani. Vay vay. Vasayir teyri sorun. Nar nar narice. Vasayir teyri sorun. Vasiyemi dumice. Vasyanov gibi sporun. Nar nar narice. Vasyanov gibi sporun. Vasiyemi dumice. Vasayir teyri nalı. Nar nar narice. Vasayir teyri nalı. Vasiyemi dumice. Her bir şey. Evet, evet. Batmane batmane leble gule leble gule le le Batmana kurdaye Çam buşuke çam belege ergemane çane. Batmane batmane leble gule leble gule le le Batmana kurdaye Sizlere red buşuke çam belege ergemane çane. Canı canı her bir şey. Can can. Merdine Merdine Leble gule leble gule le le. Merdine kurdaye Sizlere red buşuke çam belege ergemane çane. Batmane batmane Leble gule leble gule le le. Batmana kurdaye Sizlere red buşuke çam belege ergemane çane. Ey vaxtımın vah emçi dünyaya Kürdistan'ın desti düşmenaye Ey vaxtımın vah emçi dünyaya Kürdistan'ın desti düşmenaye Malu mülki meşxel xeyrabaye Hiro dünyayı kesek nemaye Malu mülki meşxel xeyrabaye Hiro dünyayı kesek nemaye Can! Söz diyenleri sağ olsun, oynayanları sağ olsun. Hürmetli aziz dostlar, kardeşler, bacılar. Allah-u Teala keseze bin bin bereket versin. Kimin yine yüreğinde var. Bu çiçeğin подаркасы Народный банк при выходе работает. Sağ olun, var olun. И, конечно же, ваши самые надежные инвестиции – это будущее наших молодых. Спасибо вам огромное. Allah razı olsun hepimizden keseze bin bereket. Дед Паш сегодня за этими прекрасными дастарханами, вот именно за этим столом сидят наши важные, почетные тоже гости. Где-то дядь Бинали был. Бинали туда. Вышли? Да, вот хотелось бы им слово предоставить всем, кто сидел за этим дастарханом. Sağ oluñız, var oluñız. Сегодня праздник, сегодня той. Ну, пока Самир Камалович подойдет. Aqşamıñız hayır aziz cemaat. Baq böyle güzel sofralar, her oturan qonaqlara qısmet olsun. Sümmani, qardaşım, diger bacımız. Вы знаете, как-то хочется, Паша, в одном слове, да, всех поблагодарить и сопутствие дать молодым, да, вот, ну не получается. Поэтому я, наверное, скажу так. Дорогие уважаемые гости, ведь в жизни каждого человека бывают такие истинные, искренние минуты, когда они свою радость и радость своих детей могут разделить со своими близкими им людьми. И сегодня, 26 августа 2023 года, вновь родившись, молодая, красивая, под именем семья, объединяя друг с другом и брачным союзом, пригласили нас на эту красивую свадьбу, и где мы рады сказать свои истинные, искренние пожелания. Ведь я хочу пожелать этим молодым. Вот сегодня много было сказано красивых слов. Я хочу чуть-чуть добавить. Ведь сегодня вы являетесь самыми красивыми, самыми молодыми и самыми счастливыми. И вот такие слова я вам хочу пожелать, молодожены, отправляясь на долгий путь от юных лет до старости седин и теплый светлый дом, чтоб счастья было много в нем. А еще хочу пожелать и со стороны жениха, и со стороны невесты никогда не забывать ни пап, ни мам. Будьте счастливы. Sümmani, qardaşım, bir insan balası bir ağaç eker ki, der onıñ baarini körer. Bugün oğul büyüttün, kelin ketirdin. Baq onlarnıñ baarini köresiñ. Kün o kün olsun ki, kün o kün olsun ki, Allah'ından, Allah'ın emriyle burada oturan cemaatimizden torunların toy dügüninden nasip olur. Allah Teala не только Ahısqa milleti, Allah Teala bizim milletimizin adetinin, gedişatini yola vuran Paşa qardaşımız sağ olsun, Zarina hanımız neredesin? Siz de sağ olasınız. Maestro, Allah Teala sizin seslerinize kuvvet nasip etsin. Allah bu iki çiçeği birbirinden ayrı etmesin. Şirin gözünden, şirin sözünden sevindirsin. Toyunuz mübarek olsun. Sümane canım gözün aydın olsun. Nigar gözün aydın olsun. Allah iki çiçeği bir yastığa qocasın. Allah dallı budaqlı etsin. Желаю им здоровья первое и долгих лет жизни. Sağ olun. Salam aleyküm cemaat. Sağ ol tamada. Sözü. Ne diyeyim Sumanta? Toy hayırlı olsun. Bugünkü günde hakikaten hayırlı sözler. Столько красивых слов сказано, к этому всему присоединяемся. Allah başa boya çıqarsın. Allah er kesin evinde toy dügün olsun. Sağ olun. Aziz cemaat, hoş geldiniz. Sumantada, Tingar bacı, toyunuz hayırlı olsun. Həmişə evimizde hayırlı işler olsun. Cahillere de самое главное здоровье, счастье и большой любви. Sağ olun, var olun. Hay maşallah. Vay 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 vay. Bravo, bravo. Kardeşler sağ olsun, dostlar sağ olsun. Hey o da karanlık, Всех желающих başımı приглашаем. dumanlı. Senli hatireler düşer yadıma bir bir. Ah senli günler il görüşerim. Düşer kederler yadım hep oluram. Gitti elinden cavanlığım. Ömrümü verdim bana meh olurum ben. Yüzümde güneş, saçımda ben. Cavanken bu dünyada meh oluram hey! Can can! Hey bu acı hicran, bu acı hasret Olmayaydı sevgilim can bize kısmet. Sen bana Leyla, ben deli Mecnun. Tenhayat bu sehreden mef oluram ben. Gitti elinden cavanlığım Ömrümü verdim bana meh oluram ben. Yüzümde güneş, saçımda ak der Cavanken bu dünyada meh oluram ben. Hey gitti elimden cavanlığım Ömrümü verdim bana meh oluram ben. Yüzümde güneş, saçımda ben. Cavanken bu dünyada meh oluram ben. Hey! Can! Cennet Paşa. Beyaz geceler, beyaz geceler. Danıştığı yürekten dünyalar gider. Beyaz geceler, beyaz geceler. Sevdaş oldu güzel beyaz geceler. Beyaz geceler, beyaz geceler. Danıştığı yürekten dünyalar gider. Beyaz geceler, beyaz geceler. Sevdaş oldu güzel beyaz geceler. Dağlara kem düşende, bülbüle gam düşende. Ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende. Bu qala daşlı qala, cıngıllı daşlı qala. Korkuram yar geç gələr, gözlərim yaşlı qala. Bu qala, ah bu qala, bu qala daşlı qala, cıngıllı daşlı qala. Korkuram yar geç gələr, gözlərim yaşlı qala. Çok sağ olun. Bravo. Sağ olun. Söz diyen kardeşleri sağ olsun, oynayanları sağ olsun, əziz cemaatimiz sağ olsun. Hörmətli əziz qonaqlar, buraya istəyirəm dəvət etmək bizim hörmətli əziz Ənvər əmi, Abo. Yanında oturan kardeşler sağ olsun, dostlar sağ olsun. Aman aman Xəzalım baxar gözlü ceyranım. Ayırdılar səni bəndən işlə ona yanarım. Aman aman Xəzalım baxar gözlü ceyranım. Ayırdılar səni bəndən işlə ona yanarım. Sağ olun. Kardeşler sağ olsun, dostlar sağ olsun. Allah bizim büyüklerimizin Allah üstümüzden eksik etmesin, can sağ olsun, ömür versin. Abo, her vədə toydu gün iyilik şadlıqda bulmaz. Sağ olun, var olun. Sizlere söz. Buyurun. Tamada sağ ol, söz veren sağ olsun. Ben bezeme bırakmış ben, operatör hoş ben. Cemaat akademi cezisi, cemaat akademi tavati, Buravana hoş ben. Dungurun hoş ben, Çavarayca Ramben. Sumani, Halit, sizin hadi toya ve mübarek bike, şutum dıkhazın khadevi buke, brasam leze. Sumani, hemen şeklezere terraşave, ratşive. Şutum kiro, va cemaata hatiye, millete kadevi tavati, geli bra, geli hoş. Ve zavazete şart bunate. Heva şad bin. İnsanı tu heri bezere gişkan şabuna var. Nu her çiçeğin da bilmesin. Salman, hoş bin Bremen. Bra riyavey heşimde tu zave set saliyetin dungurtu hezar sale. Bra hun jwa zavan ve dunguran bin. Hoş bin, selamet bin, kolge bav diye xazavın. Сумани, поздравляю тебя. Наконец-то у тебя большая радость сбылась. Чтобы у тебя дома было всегда радость, веселье, счастье. Всем вам здоровья. Салмана поздравляю. Салам, Салман. Будь всегда был, будь таким, какой ты сейчас есть. Слава Богу. Сумани, я поздравляю тебя с таким замечательным днем и твою очаровательную жену. У тебя наконец твоя мечта сбылась, ты женил своего сына. Будут внуки, дай Аллах, побольше. Пусть твой сын будет такой же достойный, как ты, человек, хороший, порядочный, как я тебя знаю. Будь всегда таким. Sumani göz aydın olsun. Nigar bacı göz aydın olsun. Молодым что пожелать? Здоровья, долгих лет жизни, чтоб их будущее всегда вас радовало. Sağ olun. Ассаламу алейкум. Тамада sağ ol. Очень красиво все с вашей стороны. Сумани qardaş. Toyuñ hayırlı olsun, Nigar bacı. Только hayırlı işlerde bulunuñ. Hemişe toylarda bulunuñ. Молодые. Живите, радуйте родителей и друг друга. Sağ oluñız, var oluñız. Assalamu aleykum, aziz cemaat. Herkesin evine bile toy düğün Allah nasip etsin. Sumani, Nigar bacı, size göz aydın olsun. Бедерхан, Таня, Allah hayırlı etsin. Вам, молодым, я желаю совет да любовь. Живите счастливо. Sağ oluñız, var oluñız. Sağ olsun söz verenler. Zarina hanım, уважаемый друг Paşa. Sağ olsun, уважаемый cemaat. Gözümüz aydın olsun. Toy bizim degil toyumuzdur. Сумани qardaşım, что твое, что мое одно. Иншаллах, было, есть и будет. Наши дети нас объединяли, объединяют и будут объединять, радовать. Радует и будет радовать, иншаллах. Eki çiçek sağ olsun. Allah razı onlardan, что нас в этот прекрасный день снова объединили. Дай Аллах вам здоровья и чтобы вы всегда нас радовали. Наше здоровье зависит от вашего счастья, имейте в виду. Sağ oluñız, var oluñız, cemaat. Dostlar sağ olsun. Sumani qardaş, Allah toyuñıznı hayırlı etsin qademli. Allah başa boya çıqartsın. Uzun ömür kün versin sizlere. Bu eki cayılda Allah Taala budaqlı etsin. Uzun ömür kün versin. Çift qocalsın. Allah hayırlı evlat, hayırlı devlet versin. Друзья мои, я хочу молодым пожелать счастья, бесконечного счастья, чтобы они жили счастливо, всегда уважали старших, не обижали младших. Будьте счастливы вы, будем счастливы и мы. Всего вам хорошего. Burada oturan cemaatta Allah hemişe bile hayırlı işler nasip etsin. Sağ olunuz, var olunuz. Söz diyen dostlar sağ olsun, qardaşlarımız sağ olsun, apamız sağ olsun, уважаемые дамы и господа. Также здесь присутствует наш многоуважаемый брат, гость из Грузии, сам. Дай Аллах ему здоровья, счастья, благополучия. И дай Аллах, чтобы в твоем доме такие прекрасные мероприятия проходили. Аминь. Buyur. Сумани Генацора. Желаю тебе вот такой радости повседневной, которая сейчас происходит вот этой, в этой минуте. Самое главное, вот это счастье твоего единственного сына, который он женился, и твой род уже будет в этой семье продолжаться. Желаю долгих лет, чтобы на их правнучках, когда женятся, чтобы в таком настроении ты тоже был на их свадьбе. Обязательно. И молодоженам желаю счастья, большой любви и здоровья самое главное. Живите в любви и в счастье самое главное. Здравствуйте. Sağ olun. А теперь общую фотографию, пожалуйста. Фотографы есть у нас? Так, я, наверное, вот где наш брат грузин, гость из Грузии, пожалуйста, фотограф. Bravo, bravo, bravo. Söz diyenler sağ olsun, oynayanlar sağ olsun. Can, can. Bacılar, kızlar, gelinler, kardeşler. Çok güzel söz. Ha, ha, ha. Can dost. Sulara değil akmasın, deryaları yıkmasın. Kör olsun ay kız gözün, başkasına bakmasın. Sulara değil akmasın, deryaları yıkmasın. Kör olsun ay kız gözün, başkasına bakmasın. Her bir şey. Can. Yıldızlarım dem hani kim? Yola çıktım yar hani kim? Yıldızlarım dem hani kim? Yola çıktım yar hani kim? Hey sulara değil akmasın, deryaları yıkmasın. Kör olsun ay kız gözün, başkasına bakmasın. Sulara değil akmasın, deryaları yıkmasın. Sınay kız gözü Başkasına bakmasın. Dezmalamın şar kişine Lavı güvere ben bebine Dezmalamın şar kişine Lavı güvere ben bebine Vay dezmali her memali Grogede kadesmali her memali Vay dezmali her memali Grogede kadesmali her memali Her bir şey. Can, Can. Can Kemal. Can can Dezmalamın hem de buya Liberderi ve gediye Dezmalamın hem de buya Liberderi ve gediye Vay dezmali her memali Rogede kadesmali her memali Vay dezmali her memali Rogede kadesmali her memali Her bir şabe sumani Can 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 can. Dezmalamın hem de buya Liberderi ve gediye Dezmalamın hem de buya Liberderi ve gediye Vay dezmali her memali Rogede kadesmali her memali Vay dezmali her memali Rogede kadesmali her memali Can can Vay dezmali her memali Rogeden kadesmali her memali Vay dezmali her memali Rogeden kadesmali her memali Vay dezmali her memali Rogeden kadesmali her memali Zor spas. Çok güzel Zarina Hanım. Allah bizim Asxan milletimizin Allah eskitliğini vermesin, can sağ olsun, ömür versin. Burada gene oturuyor bizim hürmetli, aziz. Kardeşlerimiz, dostlarımız, Binali kardeşimiz sağ olsun, yanında oturan kardeş dostları sağ olsun. Ну, я думаю, что Бинали kardeşimiz нам не откажет песню спеть. Он сам, честно говоря, профессионал этого дела. Очень творческий, да, человек. Уважаем, ценим, любим. Но я думаю, что он нам сегодня сделает небольшой подарок. Dostlar sağ olsun, kardeşler sağ olsun. Buyurun. Все сидящие за этим прекрасным дастарханом, пожалуйста, buyurıñız, qardaşlar var olsunlar. Всем spas, buyurıñız. Bravo, bravo. Kardeşler sağ olsun, dostlar sağ olsun. Allah böyle iyilikten, şadlıktan ayırmasın. Buyurun. Никаких проблем. Danami sağ olsun. Buyurun. Sağ ol, tamada. Музыканты. Sağ olsun. Әмірата Дережбе turmuşqa. Cemaat sağ olsun. Sumani can. Xwedê te xêr bike. Berdere gişkan ava, bura bexêr îş be. Молодым здоровья, внуков тебе, брат, побольше. Sağ ol, var ol. Selamun aleyküm aziz konaklar. Safa geldiniz, hoş geldiniz. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Allah bütün cemaatin evinde böyle hayırlı işler, toylar, şadlık nasip etsin. Sağ olsun Tamada, sağ olsun muzikantlar. Hemeşe böyle şadlıkta olun, böyle iyilikte. İki kişiye can sağlık, uzun ömür, dallı budaklı olun. Куда бы ни шли, всегда пусть Аллах с вами будет. Счастья вам, здоровья, долгих лет жизни. Сумани, брат, Nigar, göz aydın olsun. Allah şirin gözle göstersin canım. Şimdi de düngürlük 1000 yıllık düngerler. Göz aydın olsun sizin de. Sağ olun, var olun за такую девочку. Пусть счастливо живут. Счастья им, долгих лет жизни. Sağ olsun tamada, sağ olsun muzikantlar. Sumani, Nigar evde kapısında toy olsun. Чайная ne diyeyim, yaşasınlar, все для них делается. Все они видят, что для них все это делается. Счастье, здоровье и самое главное здоровье всему. Söz veren sağ olsun, cemaat sağ olsun. Göz aydın olsun. Allah işçe başa boya çıkarsın. Uzun ömürlü etsin, bahtı talaylı etsin. Çalı çocuklu etsin. Allah nesil istiyorsa Allah o talayla versin. Hayırlı günler, hayırlı toylar olsun. Sağ olun. Söz diyen dostlar sağ olsun, kardeşler sağ olsun. Общую фотографию. Фотографы где у нас? Фото на память sağ olsunlar bizim əziz hürmetli yaxın tərəflər. Toy olsun, bayram olsun, hər və də belə iyiliklər olsun. Музыканты, Бинали kardeşimiz, пожалуйста, микрофон. И вы под- нам. И всех приглашаем на танец. Oynayanlar sağ olsun, dostlar sağ olsun. Раз. Sağ olsun bura gelen cemaat. Allah cümle alem kapısında böyle şadlık olsun, toylar olsun. Can, can, can. Can Bilal. Can, can. Откопали старый город, не Москва, не Ереван. Долго думали, гадали, оказался Маргастан. Откопали старый город, не Москва, не Ереван. Долго думали, гадали, оказался Маргастан. Ах, Маргастан, can Margastan. Sen yaşa bizim güzel şirin Margastan. Ah Margastan, can Margastan. Margastan Dijivira duşe canım Margastan Ha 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 Toyumuz hayırlı. И обычаи традиции чтит наш Маргастан Смелостью и храбростью славен он всегда. И обычаи традиции чтит наш Маргастан Смелостью и храбростью славен он всегда. Ah Margastan, Can Margastan Sen yaşa bizim güzel canım Margastan Ah Margastan, Can Margastan Dijivira düşe canım Margastan Ha hu ha Şen can yaşayın Маргастан народ великий, знают пусть о том, Пусть живет он веками и радует народ. Маргастан народ великий, знают пусть о том, Пусть живет он веками и радует народ. Ah Margastan, Can Margastan, Sen yaşa bizim güzel canım Margastan. Hop! Can, can, can! Ha, hu, ha! Can Binali kardeş sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Vurgun uyan dağ dereni Gördüğüm mermer zereni Karşısında pencereni Şinlenirdi birer gügeçi Ellerini uzattıkça Hoş vezuret yarattıkça Su verdikçe denettikçe Şenlenirdi bir ah gügerçin Uçtu hara gügerçinim Bəxti qara gügerçinim Uçtu gitti qayıtmadı Qayıtmadı ah gügerçinim Gönlüm onu unutmadı O gönlümü unutmadı Uçtu gitti qayıtmadı Qayıtmadı ah gügerçinim Hey hey Can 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 Evimizde şenlik var Yığılırlar konaklar Evimizde şenlik var Yığılırlar konaklar Bugün bize çal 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 Bir güzel bir hava çal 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 Bir güzel bir hava çal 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 Oynasın kaynatalar çal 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 Oynasın kaynanalar çal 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 Bir meclis oynasın çal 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 Koy oğlan kız oynasın Şen şen Bah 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 Ha hu ha Сегодня день такой, радостный, друзья. Еще одна семья сполотилась на бег. Сегодня два цветика стали как одна. И вот за это пьем бокал до дна. Сегодня два цветика стали как одна. И вот за это пьем бокал до дна. И из года в год пусть любовь цветет, Пусть каждый новый день счастье нам несет. И из года в год пусть любовь цветет, Пусть каждый новый день счастье нам несет. Yaşay, yaşayın! Vay vay! Can Binali. Раз, два, три, четыре, выше руки плечи. Встречи шире, дай вам счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8, улыбнитесь, очень просим, по-кавказски пьем за любовь. Раз, два, три, четыре, выше руки, плечи шире, дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8, улыбнитесь, очень просим, по-кавказски пьем за любовь. Hey! Can can! Ваша честь, мои родные, это тост. Пусть сияет ваша радость выше звезд. Дай Бог жить вам без печали и тревог. Пусть ведут нас счастье тысячу дорог. Не стесняйтесь жить открыто и светло И дарить соседям дружбу и тепло. Час тревожной руку помощи подать И друзьям ошибки прошлые прощать. Не гневитесь, веселитесь каждый час. Мы живем на свете этом только раз. Удивляйтесь и влюбляйтесь без конца. И любовью озаряйте нам сердца все вместе. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. По-кавказски пьем за любовь. Раз, два, три, четыре. Выше руки, плечи шире. Дай Бог счастья вам вновь и вновь. 5, 6, 7, 8. Улыбнитесь, очень просим. По-кавказски пьем за любовь. Hey! Танцевать всех пригласит наш тамада. Вместе с ним мы скажем теплые слова. Танцевать всех пригласит наш тамада. Вместе с ним мы скажем теплые слова. Hey! Toy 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 olsun bayram olsun. Toy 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 olsun bayram olsun. Toy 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 olsun bayram olsun. Toy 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 olsun bayram olsun. Ты жарья, рыжая, а ты на свете всех милее. Рыжая, рыжая, да не своди с ума парней. Рыжая, рыжая, а ты на свете всех милее. Рыжая, рыжая, не своди с ума парней. Оба! Vay vay vay! Can can! Обязательно, обязательно я на рыженькой женюсь. Обязательно, приблизительно подберу жену на вкус, чтоб была она симпатичная и слегка курносый нос. Обязательно, обязательно рыжеватый цвет волос. Рыжая, рыжая, а ты на свете всех милее. Рыжая, рыжая, не своди с ума парней. Рыжая, рыжая, а ты на свете всех милей. Рыжая, рыжая, не своди с ума парней. Нарисую я тебя на снежинках и на капельках дождя на росинках. Нарисую я тебя на своем сердце. Посмотри, мы там с тобою всегда вместе. Нарисую я тебя на снежинках и на капельках дождя на росинках. Нарисую я тебя на своем сердце. Посмотри, мы там с тобою всегда вместе. Ра-па-па, ра-па-па, ра-па-па. Рисую я тебя одну и в зеленый день ночную мглу. Тебя одну люблю, тебя рисую. И не помеха снег и дождь, они сумеют мне помочь. Они ведь знают по тебе тоскую. Нарисую я тебя на снежинках и на капельках дождя, на росинках. Нарисую я тебя на своем сердце. Посмотри, мы там с тобою всегда вместе. Нарисую я тебя на снежинках и на капельках дождя, на росинках. Нарисую я тебя на своем сердце. Посмотри, мы там с тобою всегда вместе. Hey, bağçamıza bahar geldi Margo. Ağaçlara çiçek açtı Margo. Bağçamıza bahar geldi Margo. Ağaçlara çiçek açtı Margo. Sen gelmesen özüm gelir Margo. Margarita, Margarita, Margo. Sen gelmesen özüm gelir Margo. Margarita, Margarita, Margo. Margo, Margo, Margarita, Margo, Margo, Margarita, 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 Margo. Margo, Margo, Margarita, Margo, Margo, Margarita, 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 Margo. Çık! Hey! Çık! Bravo. Can Polat dadamın yanında oturan dost, kardeşleri sağ olsun. Всех приглашаем сюда. Пожалуйста. Uzaqtan yaqından kelgen ürmetli qonaqlarımız bar olsunlar. Can Polat Bey buyuruz. Can Polat dada. Yanında oturan kardeşler sağ olsun. Всех приглашаем. Sabir dadam sağ olsun. Bravo, bravo. Sumani Nigar, göz aydın olsun. Həmişə sizin qapınızda belə xeyirli işlər olsun. Belə gözəl cəmaatla həmişə xeyirli işləri geçiriz. Gəlinlərə də uzun ömür, böyüklərin sözünə baxız, böyükləri уважать ediz. Nə edim Ahmet? Həmişə sizin qapınızda belə xeyirli işlər olsun. Süleyman. Давайте. Sumani. Ahmet canım göz aydın olsun. Allah başa boya çıkartmadan etsin. Cahillere Allah uzun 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 ömür gün versin. Вот чтобы они жили так счастливо, ну, чтобы мы на них смотрели и радовались, canım. Они чтобы радовали нас, и тебя. Sağ ol, var olsun. Muzıkantlara sağ oluz. Nigar, Sümeni, gözün aydın olsun. Nizamın da Leyla'nın da gözü aydın olsun. Все-таки nenesi dedesiydi. Ben de dedesiyim. Тебе молодым, Салман, Дильбер. Я вам желаю здоровья, здоровья, счастья, еще счастья. Чтобы у вас все было хорошо. Ne dileğiniz var olsun. Salman, Dilber. Simeni, gözün aydın olsun. Еще раз. Спасибо, Тамара, спасибо. Сумани, Xwedê yekî te sed bike berê min. Дай Аллах, чтобы у тебя внуков было столько, чтобы ты всегда радовался ими. Я с тобой радуюсь, я вами радуюсь, berê min. Спасибо Всевышнему, что вы есть такие братья. Дай Аллах вам здоровья. Xwedê yastuxekî kal pîr bike. Xwedê sed salî bike. Sumani Niger gözü aydın olsun. Muzıkantlar sağ olsun, cemaat sağ olsun. Caillere de счастья, благополучия, чтобы ценили друг друга родители. Все будет у них хорошо. Sumani Niger gözü aydın olsun. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkarsın. Sumani, я желаю им прожить такую жизнь, чтобы у них все было, и их только все радовало, чтобы у них, как бы говорится, чистое небо над головой и светлого будущего. Sağ ol. Salam aleyküm cemaat. Muzıkantlar sağ olsun. Tamadalar söz veren sağ olsun. Sumani da Niger bacı. Göz aydın olsun. От души я поздравляю вас. У вас сегодня очень хороший день. Очень хорошо проходит этот вечер. Я хочу пожелать им, чтобы они жили, как вы с моей сестрой живете же, чтобы они так же, чтобы продолжали, да, чтобы вот это, как вы живете, пусть они продолжают так же жить. Bahtlı olsunlar, çallı çocuklu olsunlar, köklü binalı. Давайте. Sumani da gözü aydın olsun Niger bacı. Gözü aydın olsun. Herkesin gözü aydın olsun. Ben ne kalır? Полностью присоединяюсь всем вот этим пожеланиям, всем хорошим словам. Пусть молодые живут, радуются, радуют вас своим поведением, своими внуками, детьми. Долгих лет жизни молодым. Sağ ol. Sağ ol tamam. Dostlar sağ olsun, kardeşler sağ olsun. Allah sizin ocaklarınızda da bile güzel günler Allah nasip etsin. Музыкантlarımız sağ olsun, oynayanlar sağ olsun. Всех приглашаем на танец. Музыку, маэстро. Can. Bravo, bravo. Can. Ah gögerçinim. Vurgunu yanda derenin. Gördüğün her menzerenin. Bravo, bravo. Karşısında pencerenin. Ellerinde bir ah gögerçin. Ellerini uzattıkça Hoşusiyat yarattıkça Su verdikçe den attıkça Ellerinde bir ah gögerçin. Uçtu karak gögerçini Bəxti qarak gögerçini Uçtu gitti qayıtmadı Hey! Qayıtmadın ah gögerçini Gönlüm onu unutmadı O gönlümü unutmadı Uçtu gitti kayıtmadı Kayıtmadın ah gögerçin Can Zarina Can! Vay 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 vay. Can! Ey güzelliğin harasında Gözlerinin karasında Bulutların arasında Gizlenerdi bir ah gügerçin Hey o gönlümü unutmadı Uçtu gitti qayıtmadı Qayıtmadı ah gögerçini Hey! Fatma Gül canım gel hele Şu halaya gir hele Herkes gülüp oynuyor Fatma Gül senin suçundan Fatma Gül canım gel hele Şu halaya gir hele Herkes gülüp oynuyor Fatma Gül senin suçundan Gel halaya gidelim, yaylaları gezelim Gel bir harman zamanı, hakimleri biçelim Ay gel halaya gidelim, yaylaları gezelim Gel bir harman zamanı, hakimleri biçelim Fatma Gül canım gel hele Şu halaya gir hele Herkes gülüp oynuyor Fatma Gül senin suçundan Fatma Gül canım gel hele Şu halaya gir hele Herkes gülüp oynuyor Fatma Gül senin suçundan Can can can. Специально для Рамазана. İçer içer gezerler kendini yaşlı sanarlar. İçer içer gezerler kendini giroy sanarlar. Başkasında gözü var da bize neden bakarlar? Başkasında gözü var bize neden bakarlar? Vay bu kızlar böyledir parolası bellidir. Bize ne yüz vermeyen Vallahından bellidir. Bak bu kızlar böyledir Parodası bellidir. Bize ne yüz vermeyen Vallahından bellidir. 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 Can. Can can. Hey eser yüzger deli deli Gönlüm rüzgarlardan deli. Eser yüzger deli deli Gönlüm rüzgarlardan deli. Başımı da bir sevda eli Eser o yana bu yana. Başımı da bir sevda eli Eser o yana bu yana. Hey Yavruzum ben avru gibi Susluğum ben Mersi kimi Deliyam ben Rafi gibi. Yavruzum ben vay vay avru gibi Susluğum ben Mersi kimi Deliyam ben Fırat gibi. 017 Мерседес, уберите, пожалуйста, машину. 017. Birinci demek isterim ki bizim güzel, aziz, şirin analarımız gözünüz aydın olsun. Allah sizin eskikliğinizi vermesin, can sağ uzun ömür versin. Allah'tan dileğim odur ki Allah öbür torunlarınıza da böyle güzel günler, aziz günler, şirin günler Allah nasip etsin, kısmet etsin sizlerle beraber. Biz elbette diyeruh diyeruh. Diğer ananın bakışı günden ışıktır. Ananın sözleri bülbülden şirindir. Ananın bastığı toprak can cennettir. Allah-u Teala bizim analarımızın eskitliğini vermesin. Buyurun size söz. Cumali. İyi gel canım. Göz aydın olsun. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkarsın. Allah çok torunlar versin. Allah can sağlığı versin. Daima sağ senin kapında balan belə toy günə, cümle ələmin kapısına belə toy düğün olsun. Belə şaka şenlik olsun. Allah hayırlı etsin balam. Ne diyeyim de Allah tükenmez etmek yedirsin. Sen sizde ulaşasız onun toyuna, torunların toyuna, ondan küçüklerin toyuna Allah hayırlı etsin kızım diyor. Allah başa boya çıkarsın Sümani. Allah çok torunlar versin. Ne diyeyim oğuldan Allah razı olsun. Ver ben ne ki söz verdi bana Allah razı olsun. Allah hürmetinizi artırsın. Allah daima sufra hepsinin kapısında bile toy düğün olur. Sağ Sumani Niger, Allah toyuzu hayırlı etsin. Allah toyuzu başa boya çıkartsın. Allah cahillere can sağlığı versin. Allah cahillere uzun ömür gün versin. Allah hayırlı uşak versin. Hayırlı devlet versin. Союз этот брачный до старости лет Пусть будет взаимной любовью согрет. Пусть радость и счастье сопутствуют вам. Пусть льется вино, бокалы звенят. А я вас поздравляю вступлением в брак. Желаю здоровья, счастья, побольше детей и как можно поменьше ошибок. Burada olan cemaate de Allah mavi hava göstersin. Allah lezzetli ekmek yedirsün. Allah duruş sulardan içirsin. Hiçbir vede acı ağrı görmeyesiz. Всем сто лет жить. Maşallah, vallahi tabii. Allah razı olsun. Вот следующий раз третий тост будем давать, Ахмед, женщинам, нашим матерям. Vallahi tabillah. Sağ olun, var olun. Allah eskilik doz vermesin. Buyurun. Sümani, Niger, toyuñıznı Alla hayırlı etsin. Alla başa boya çıqarğanlardan etsin. Ne deyim? Salmana, caylarına deyim, Salman toyuñız mübarek olsun. Ömür yoluñız gül çiçek olsun. Heç bir vaqıt siziñ yüzüñizden sevgi qoqusı sönmesin. Hoşbeht olun. Maşallah. Vallahi tabillah. Я все больше и больше вообще восхищаюсь. А vallahi tabillah. Öyle güzel değiller, со стихами говорят так красиво, vallahi. Nigar, Sumani, gözüñiz aydın olsun. Alla o iki çiçegi bir yastıqta qocalsın. O bir balañdan 1000 tane olsun. Kendi çocuklu olsunlar, büyüklerin sözünde olsunlar, birbirini kansınlar. Sağ olun, var olun. Burada gelen diyen kimse var mıdır? Allah bizden razı olsun. Diye ben bakarım bir güzel anamız oturuyor orada. Hani yanına geçsem, izininiz olduysa давайте. Allah sizin torunlarınıza da bile güzel günler Allah nasip etsin, kısmet etsin. Buyurun. Size bir iki sağ olun deyin. Sumani, Nigar, gözünüz aydın olsun. Allah ömür gün size versin. Allah oğlunuzu biri bin etsin. Allah o çiçeklere de hayırlı ömür gün versin. Ha, ne diyeyim? Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Allah niyetinizi, dileğinizi kabul etsin. Emmimin kızı bir şey diyecek mi? Allah senden de razı olsun. Allah başa boya çıkartsın. Allah sevindirsin çelli çocukları. Amin, amin. Allah niyetinizi, dileğinizi kabul etsin. Sağ olun, var olun. Уважаемые дамы и господа, уважаемые гости, также присутствуют здесь наши многоуважаемые гости. Я хочу поздравить от имени нашего дружного коллектива, в котором я работаю уже 10 лет. То есть я многих здесь из вас знаю. Я хочу поздравить маму и папу Салмана с таким праздником. Это очень хорошее мероприятие. Это продолжение семьи, да, новое зарождение семьи. Это же прекрасно. Здоровья молодым, маме с папой тоже здоровья, благополучия им. Пусть живут дружно, мирно, в согласии, уважают старших, родителей слушают. Желаю им всего хорошего и светлой дороги в жизни. Сумани Мамедович, поздравляем от всего коллектива. Спасибо большое за приглашение. Очень весело, ярко. Нам всем очень понравилось. Спасибо большое. Но я думаю, дальше еще приятнее будет. Когда общие танцы будут, и будет все. Gene diyen bacılarımız var mı? Allah sizden de razı olsun. Muzikantlarımız sağ olsun, söz diyen analarımız sağ olsun. Bir güzel oyun kaydası. Bacılar, kızlar, gelinler, всех приглашаем на танец. Телло у нас есть? Конечно есть. Здесь. Abi. Музыканты. Мартин. Вы с нами? Алло, все. Сейчас. Телло с переходом на дискотеку. Bravo, bravo, bravo. Dostlar sağ olsun, oynayan kardeşler sağ olsun. Ha? Ey vay derenin uzunu zello. Kıramadım. Uzunu cello Vay bereni uzunu cello. Kıramadım uzunu cello. Aldım çerkez kızını cello. Aldım çerkez kızını cello. Çekemedim nazını cello. Çekemedim nazını cello. Aman telo telo canı cello. Canım telo telo canı cello. Aman telo telo canı cello. Canım telo telo canı cello. Cevdet Paşa. Hanım gitmez pazara tello Oğlanlar nazara tello. Hanım gitmez pazara tello Oğlanlar nazara tello. Gelsin gelsin onara tello. Gelsin gelsin onara tello. Kurban olayım boyuna tello. Kurban olayım boyuna tello. Hey aman telo, telo canım telo, canım telo, telo canım telo, aman telo, telo canım telo, canım telo, telo canım telo. Hey, vay vay vay. Vay maşallah. Can. Bir güzel seni seven Bahçamızalara gel. Bir güzel seni seven Bahçamızalara gel. Uzadıkça boyun senin Güzel Güzelce uyum senin. Büyük olasın gelin Benim olasan mara. Uzadıkça boyun senin Gidikçe uyum senin. Büyük olasın gelin Benim olasan mara. Son maral maral maral. Aşk ile düştü maral. Maral maral maral. Aşk ile düştü maral Uzadıkça boyun senin Güzel olur yüzün senin. Büyük olasan gelin Benim olasan maral Uzadıkça boyun senin De gidikçe uyum senin. Büyük olasın gelin Benim olasan mara. Can Ramazan. Anam anam güzel anam Cennet kokulu anam. Yanımda olmadı sen Ben giderdim yana. Anam anam güzel anam Cennet kokulu anam. Yanımda olmalı sen Hangi derdime yana? Hey! Vay vay vay. Ana gibi yar olmazdı Ana gibi dost olmazdı. Beni tek o anladı Derdime tek yanardı. Ana gibi yar olmazmış Baba gibi dost olmazmış. Beni tek o anlardı Hem derdime yanardı. Anam anam güzel anam Cennet kokulu anam. Yanımda olmadı sen Ben giderdime yanıma. Anam anam güzel anam Cennet kokulu anam. Yanımda olmalı sen Hangi derdine yanam? Dağ başına ben zalim Güzellerin güzeli. Sen sen aşkım ezeli Yetişmene sevgilim Dağ başına ben zalim Güzellerin güzeli. Sen sen aşkım ezeli Yetişmene sevgilim Специально для Айгуль и Айгерим. Две секунды, две секунды. Спасибо большое. Құрметті достар, біздің арамызда өте құрметті ханымдар бар. Айгүл ханым, сіздер екеуіңізді осы ортаға шақырамыз, қарсы алыңыздар. Сотрудницы и коллеги этой прекрасной семьи. Под наши бурные аплодисменты. Ай, бәрекелді. Вечер добрый, девочки, красавицы. Ну, вы прям полностью влились в эту турецко-курдскую атмосферу. Я смотрю, у вас красивые такие наряды, машалла. Настроение как у вас, девочки? Но мы хотим, чтобы вы тоже присоединились к этим прекрасным пожеланиям, поздравлениям. Поэтому слово за вами. Я хочу поздравить, во-первых, родителей молодых, потому что если бы не родители, да, ничего бы такого не было. Конечно, шикарная свадьба. Мы первый раз на такой свадьбе. А вот для нас, конечно, много нового мы как бы заметили. Но хочу пожелать молодым благополучия. В одном слове, да, там и здоровье, и чтобы у них всегда приумножалось богатство, да. Ну, конечно, чтобы уважали родителей, взрослых, чтобы семья приумножалась, чтобы было много внуков, внучек, потому что девочки это тоже хорошо, да. Вот. Ну, желаю, конечно, в первую очередь это здоровье. Как ветврач. От всего сердца поздравляю молодожен. Желаю им друг друга уважать, любить, уважать в первую очередь родителей, своих родственников. У вас так много родственников. Такая веселая, классная свадьба. Спасибо за приглашение. От всего нашего коллектива поздравляю. И самое главное, благополучие желаю. И молодоженам, и родителям, и всем, кто здесь присутствует. Спасибо, девочки, за такие теплые, красивые, добрые слова. Хотелось бы, вот у нас по традиции есть фото на память нужно будет сделать. Егер Бачи, где наша мама? Помните такую песню? Әрқашан күн сөнбесін, аспаннан бұлт өнбесін, қасымда болсын мама, болайын бізде. Ай, машалла, Нигер Бачи. Пожалуйста, Намига, buyurunuz. Вот сюда, Суманяға, давайте все красивое фото. Сотрудниктер үшін әрқашан осындай айтқандар келсін, құрметті достар. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайдың жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған, Мария Магдалена, о-о-о, тамаша таңдар еді, о-о-о, ғашық болып қалған едім, о-о-о, өзіңе жаным. Ойшы сен де мені, о-о-о, жаныма еткендері, о-о-о, сұлулық менде елім, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған. Yeah. Танцуем сюда. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайтын жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Давайте вместе. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған. Ойшы сен де мені, о-о-о, жаныма еткендері, о-о-о, сұлулық менде елім, о-о-о, өзіңсің жаным. Ay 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 çip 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 Aha Çip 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 Maria Magdalena Rugan Yeah Hey, hey, hey. Yeah Танцуем сюда. Maria Magdalena, oh oh oh, Talaydın arman edin, oh oh oh, Жүректің болған емі, oh oh oh, Өзіңсің жаным, yeah. Жетеліп алған мені, oh oh oh, Турайтын жолдар еді, oh oh oh, Мен үшін ең әдемі, oh oh oh, Өзіңсің жаным, yeah. Давайте вместе. Ай я Осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет классно рисовать, но вот беда характер непростой. День ото дня каприз очередной, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо, не надо путать шалахов с лампадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко влюбился, сам не ожидал. Она явилась снегом в жаркий день, с тех пор я словно ее тень. Но вот беда, характер непростой, день ото дня каприз очередной. Никак я не могу ее понять, мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо, не надо путать шалахов с лампадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Ла-ла-лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла. Девочка, стоп, не надо, не надо путать шалахов с лампадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я влюбился в девчонку одну, на других и смотреть не хочу, но не знает об этом она и не дает номер телефона. Э, дай, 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 ты мне номер свой дай, ты в ромашку со мной не играй, на любовь ты уже не гадай, там, где я для тебя будет рай. Ай, джана, дай, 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 ты мне номер свой дай, ты в ромашку со мной не играй, на любовь ты уже не гадай, там, где я для тебя будет рай. Выше, выше руки! Не нужна мне с обложки модель. Не сеньорита, не мадемуазель, но не знает об этом она и не дает номер телефона. Дай, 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 ты мне номер свой дай, ты в ромашку со мной не играй, на любовь ты уже не гадай, там, где я для тебя будет рай. Ай, джана, дай, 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 ты мне номер свой дай, ты в ромашку со мной не играй, на любовь ты уже не гадай, там, где я для тебя будет. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайдың жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған, Мария Магдалена, о-о-о, тамаша таңдар еді, о-о-о, ғашық болып қалған едім, о-о-о, өзіңе жаным. Ойшы сен де мені, о-о-о, жаныма еткендері, о-о-о, сұлулық менде елім, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған. Yeah. Танцуем сюда. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайтын жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Давайте вместе. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған, Мария. Әрқашан көңіл күйіңіз тамаша болсын, той тойға ұласын. Зарина Көп ханым. рахмет тойшы қауым. Зарина ханым, минуточку внимания. Здесь заказ Сахдуджия для всех уважаемых гостей один бар. Если можно, Ахмеда. Я думаю, что как минимум минут 10 у нас просто торт есть в программе. Я думаю, Сахдуджи этого заслуживает. Он на сегодняшний день, он друг, он же брат, он же телохранитель. Я думаю, что ему отказывать нельзя. Ну, в Сахдуджи, таком я случае- заказ. Они уже выстроились, Зарина ханым. Зарина. Один Они уже гөмәндір готовы, да. хороший Рамазан qardaşımızın hürmetine. Zeki kuştur permanane. Megri, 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 babam megri. Çık, çık. Hele hele yar yar giden de, giden de yar giden de, aklımı. zalim, xortê Kurd im, emrê zalim, şoreşger im, yek du sê lê xeyzan. Kurdim kurdim serbilind im, egîdê me wekî şêr, tirsa min e zilm zor e. Egîdê me şoreşvan e. Kurdim kurdim serbilind im, egîdê me wekî şêr, tirsa min e zilm zor e. Egîdê me şoreşvan e. Alema serê govendê. Şerê me şerkê giran, lê xirime tirs dijmina, bila dinya bibîse yan Kurdistan yek nema. Şerê me şerkê giran, lê xirime tirs dijmina, bila dinya bibîse yan mirin yan serhildan. Kurdim kurdim serbilind im, egîdê mêrim wekî şêr im, tirsa min e zilm û zor e, egîdê mêrim şoreşvan im. Kurdim kurdim serbilind im, egîdê mêrim wekî şêr im, tirsa min e zilm û zor e, egîdê mêrim şoreşvan im. Sosilê mêrga hal halê berazê, sosilê mêrga hal halê berazê, hey ne werin çavreş em biçin pozê, ne werin çareş neyê em biçin pozê pozê. Ver bijî. Şöyle. Of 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 sîngê min arîne, şîşa ji birazê, sîngê min arîne min eyne, şîşa ji birazê. Ne werin çavreş biçine dawetê, ne werin çavreş biçine dawetê. Sosinê mêrga hal halê berazê, sosinê mêrga hal halê berazê, ne werin çavreş em biçine pozê, ne werin çareş neyne em biçine biçine pozê. Zurnacıyam canaram, zurnacıyam canaram, sevdakarım yanaram, sevdakarım yanaram. Bir güzelin aşkından, bir güzelin aşkından, gece gündüz ağlarım, gece gündüz ağlarım. Çal zurnacı zurnayı, kızlar çeksin halayı, ateşlerde yanasın, zurnacı aslan dayı. Çal Zarina. Vay! Yar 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 sana sana yar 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 sana yar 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 sen bana bu yar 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 sana sana yar yar. Hatin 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 bu kuzave me hatin her dönem şey velatin em nergîzê dilarelê hatin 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 bu kuzave me hatin her dönem şey velatin em nergîzê dilarelê. Çale! Of me çi delale ew dermanê dilaye Savê me pir delale ew dermanê dilaye Hatin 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 Bu kuzave me hatin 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 bu kuzave me hatin. Keç mala bavê teşkuye Delala dilê mişkuye Keç mala bavê teşkuye Delala dilê mişkuye Ramusane bidemin O xedrê dê baba Ramusane bidemin O xedrê dê baba Zor spas. Ай да молодежь, ай да молодцы. Oynayanlar sağ olsun. Sadece balamız Allah can sağ olsun, ömür versin, ona eski vermesin. Зарина Ханум, я думаю, что уже время Выхода торта. выхода торта. Правильно вы думаете, Баштада, видите, как мы с вас друг друга понимаем с полуслова. Aziz hürmetli konaklar, Kamal Video sağ olsun. Я объявляю самый сладкий момент нашего вечера. Bizniñ tatlı, demli tortumız bar. Молодые, Салман и Дильбер, пожалуйста, возьмите друг друга. за Уважаемые руки. дамы и господа, давайте под вашими бурными аплодисментами встречаем свадебный красивый торт. Но это не просто торт. Это торт одной из самых востребованных кондитеров нашего города. Алматы Торты Кристина презентует роскошный торт для молодых. Маэстро музыку встречаем. Rafik İsmailov. Bravo. Tamadamız sağ olsun, sağ olun. Уважаемые гости, вас не слышно. Ваши аплодисменты. Лена Холодова, вас приветствую. Браво, браво. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye Haydi söyle onu nasıl sevdiğini Haydi söyle Rüyalarda gördüğümü Haydi söyle Uykusuz gecelerimi Bravo! Şirin olsunlar, tatlı olsunlar, birbirine aşkın. Родители, Sumani ağa, Nigar bacı. Seni gördüğüm zaman Beni bir ateş sarar Sumani Seni Bey. gördüğüm zaman Yanar yüzüm Gönlüm sesiyle Старший дядя. Haydi gülüm sen söyle Aşkımı sevgiliye Bravo, bravo. Derdimi sevgiliye Aşkımı sevgiliye Derdimi sevgiliye Ну пока свободно, нет? Так, официанты. Аплодисменты. Zaman çiqas Söz qıraram boşman Söz eva boşman Edebiyat asla Zaman çiqas Söz qıraram boşman Söz eva boşman Sumani где Sumani? Edebiyat asla De tu germe ezmiş Gül derdi xwe birêj Oğlan babası da buyursun Her du gelsin. esman şateye Wekî dilim teray Her du esman şateye Wekî dilim teraye Мы тебя ждем. De tu sos bide Wekî tu min naxapî Bravo, bravo. Wekî dilim naêşînî Вы добавились. Yekî dinê tu nastînî De tu sos bide Kadirhan. Браво, браво. Sağ olsunlar muzıkantlarımız. Можно красивое фото, пожалуйста, сделать? Бадырхан, Бадырхан, папа невесты, подойдите, пожалуйста. Стало уже доброй традицией после красивого выхода торта, когда молодые танцуют свой первый медленный вальс. Вообще у нас Давайте, сегодня были споры, но старшие наши почетные дядь Мамед, дядь Халифа дали разрешение, поэтому Салман, с позволения твоего отца, с позволения наших почетных старших аксакалов, вы можете пригласить свою вторую половину на этот красивый танец. Давайте, Allah razı дру- olsun. давайте, друзья, все вместе поддержим жениха и Поддержим! невесту. Пора Пройдите, пригласить на пожалуйста, танец сюда. жениха и невесту вместе. Так, немножко поближе сюда, ближе. Ortaya. Kızım, немножко поближе. Аплодисменты, друзья! Canı Lütfen bir geriya Min te pirsî her jiyan Wek ava Selmaniya Çavreşama Li perdê bir geriya. Her jiyan Wekava serbaniya Çavreşam Çavreşam Wereva Ez bi halim Tu sebeba Çavreşam Wereva Ez bi halim Tu sebeba. Bravo, bravo. Ваши аплодисменты. Can alkışlar gelsin alkışlar. Bravo, bravo. Tu pir nazik delal Li nava vî dilî de Stranek bê derman Li vî çemî de Tu pir nazik delal Li nava vî dilî de Stranek bê dermanî Li vî çemî de Çavreşam Wereva Ez bi halim Tu sebeba min Çavreşam Wereva Ez bi halim Sağ olun, var olun. Браво! Tu sebeba Пусть Ваши руки, которые аплодисменты. соединились, никогда не размыкаются. На коню и 40 лет дружбы, дядь Паш. Это не просто так. Seni sağ olasın. Buyuruz. Так, вы, нет, теперь наоборот. Он твой сын, а вот твоя дочка. Маму можно позвать? Танечка, пожалуйста, еще раз вас попросим этот красивый Давайте не момент. четвером, подожди, пускай они вот так. Две папы, две папы, а потом вы сами присоединитесь. Фотографы, давайте работаем. Ay Bingül'e, Bingül'üm benim maşallah. Мамы, пожалуйста, присоединяемся. Все, смотрим на меня. Папа смотрит. Сымани. А теперь вот эта дружная, красивая семья. Allah size can sağ olsun, ömür versin. Allah beni iyilikten, şadlıktan ayırmasın. Benim güzel kardeşim, danam. Bu da bize düngürdür bilirsin. Onun için demek isterim ki bak, düngüllüğümüz bin yıllık olsun. Allah sizlerin eksik yolunu vermesin. И вам большое спасибо. Дай Аллах вам здоровья, счастья, благополучия. Что у вас такие принцессы? Джанат Дурмыши, я как слышал, война идет. Но что сделаешь? Maşallah. Zumani молодец, успел. Allah razı olsun. No, Salman. Bizim hürmetli aziz gelinimiz. Allah size can sağ olsun, ömür versin. Allah beni iyilikten, şadlıktan ayırmasın. Allah'tan dileğim odur ki gelen yılı bu vakitte Beşik toyuza bir aziz cemaatine, dost, kardeş bacılarla beraber yığılar. Toyuz mübarek olsun. Zumani. Bilirsiniz ne kadar hoşbəxtlisiz bugün. En hoş günleriz olsun sizin. İki seven yürek birleşti bugün. Olsun bir kızınız, yedi oğlunuz. Mübarek olsun sizin toyunuz. Bravo. Toyuz mübarek olsun. Чтоб Sumani kardeşimin ocağında her ve de вот продолжение рода все больше и больше и больше было. İnşallah. Sekiz daha mühkem olsun, güçlü olsun. Sumani, Salman, Dilber gelin, желаю доброты и тепла, чтобы жизнь удачу принесла, чтоб в доме был всегда уют, побольше радостных минут. Пусть каждый день вас светлым будет, не гаснет пусть ваша звезда, пусть радость, счастье и удачи вам сопутствуют всегда. Счастья вам, здоровья и долгих-долгих лет жизни. С днем свадьбы вас! Ваши аплодисменты нашим молодым! Ну и после таких слов мне остается, Салман, добавить. Пусть союз ваших родителей, который продолжается на протяжении уже более трех десятков лет, будет достойным вам примером. Берите пример со своих мам и пап, потому что они прожили счастливую, долгую, счастливую жизнь. Иншаллах, вы точно так же повторите и будете, иншаллах, еще счастливее. Alla behtli etsin, Аминь. молодые с родителями, пусть Зарина танцуют. Ханум, я думаю, что Салман, этот букет уже вам не понадобится. Dilbar gelin, передайте своей самой близкой подружке или сестре. Bir güzel duş. Рабия и наша красавица Küçük Дильбер официально Браво, передает Ай, maşallah. Рядом встаньте, сфотографируйте, с вами подойдите. Дядь Паш, а давайте этот прекрасный момент, чтобы родители, eki taraftan da, родители с детьми своими станцевали. Я думаю, что это А будет почему бы прекрасно. нет? Очень красиво. Поэтому- Предложение, между прочим. Танцует только семья, папы и мамы. Вырос. Браво, Вместе со браво, своими браво! Bacılar da gelsin, dört tane bacısı. Maşallah. Oynayanlar sağ olsun, çocuklar sağ olsun. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı Ha, peri işte. Ve güzel gamzeleri yanımdasın Sen her şeyden ötesin, arzulara yetesin Güzel günler göresin canım kızım Aydan da durursan, gözümün nurusa Seni Allah vurursun, vurursun canım kızım Zulümler görürsün, gül yanağın görürsün Aldan da şirinsen, şirinsen canım kızım Ya. Canım. Hay maşallah. Büyüdüm göremedim, saçların üremedim Av yüzlü, gül yüzlü canım kızım Sen her şeyden ötesin, arzulara yetesin Güzel günler göresin canım kızım Aynanda durursan, gözümün nurunsan Seni Allah korusun, korusun canım kızım Zulümler görürsün, gül yanağın gülürsün Baldan da şirinsen, şirinsen canım kızım Bravo bravo. Oğlanın bacıları da gelsin. Bacıları, сестры. Ay maşallah. O güzel gelindir, o senin Yazılar canındır. şırfınlar. Sen onun hastesi, o Büküler, dermanındır. O güzel gelindir, o senin Büküler, canındır. bakarsın. Sen onun hastesi, o da dermanındır. Hadi lan. Bu hanım her işte, gözleri sen işte. Bu hanım her işte, gözleri sen işte. Belə bir melekten Bravo, bravo. tapılmaz ne işte. Belə bir melekten tapılmaz ne işte. Kalbimin arzusu, sevirem doğrusu. Döngüler. Kalbimin arzusu, sevirem doğrusu. Ben onun homcusu, deli ceylanımdır. Ben onun homcusu, deli ceylanımdır. O güzel gelindir, o senin canındır. Sen onun hastesi, o da dermanındır. O güzel gelindir, o senin canındır. Sen onun hastesi, o da dermanındır. Elçisiz olmuşam, her işini almışam Elçisiz olmuşam, her işini almışam Yüzünü serdirip kemene salmışam Yüzünü serdirip kemene salmışam Kalbimi. hastası, o da dermanındır. O güzel gelindir, o senin canındır. Sen onun hastası, o da dermanındır. Bu güzel yurduma ilkbahar gelir. En şirin en güzel subaylar gelir. Bu güzel yurduma ilkbahar gelir. En şirin en güzel subaylar gelir. Tabiat elinden subaylar gelir. Bu güzel toyumuz mübarek olsun. Tabiat elinden subaylar gelir. Bu güzel toyunuz mübarek olsun. Mübarek olsun, mübarek olsun. Bu güzel toyunuz mübarek olsun. Mübarek olsun, mübarek olsun. Bu güzel toyunuz mübarek olsun. Mübarek olsun toyumuz. Canım. Bu güzel yurduma ilkbahar gelir. En şirin en güzel subaylar gelir. Bu güzel yurduma ilkbahar gelir. En şirin en güzel subaylar gelir. Tabiat elinde subaylar gelir. En şirin en güzel mübarek olsun. Tabiat elinde subaylar gelir. Bu güzel toyunuz mübarek olsun. Toy olsun, toy olsun, mübarek olsun. Bravo, bravo. Bu güzel toyunuz mübarek olsun. Mübarek olsun, mübarek olsun. Bu güzel toyunuz mübarek olsun. Gemiler gelende yakar fitili, Alasmana çıkar onun tütünü. Gemiler gelende yakar fitili, Alasmana çıkar onun tütünü. Ben sen bir şambala onun birini, O yan o yan İstanbul'un maralı. Aman yan sen yar, seni bana yar. Yar yar bu gece gelirim size yar, size bana yar yar. Ağlaram yar seni yar, seni bana yar. Yar yar bu gece gelirim size yar, size bana yar yar. Ne kadar doğulmuşum centilmen olan olmuşam. Ne kadar doğulmuşum centilmen olan olmuşam. Pulum yoktu eylerem reyhanı arvad eylerem. Pulum yoktu eylerem reyhanı arvad eylerem. Aman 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 ay aman bu kızların elinden. Deli tutmuşu yaman şu kızların elinden. Aman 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 ay aman bu kızların elinden. Hanım olmuşu yaman şu kızların elinden. Can Bir güzeli sevmişem sevmeli sevmek demişem. Bir güzeli sevmişem sevmeli sevmek demişem. Arkasında yürürken yoluna canım vermişem. Arkasında yürürken yoluna canım vermişem. Aman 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 ay yaman bu kızlar elinden. Derdim olur bir yaman ciranlar elinden. Aman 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 ay yaman bu kızlar elinden. Derdim olur bir yaman güzeller elinden. Ay, maşallah, seyretkenlerimiz sağ olsun. Молодые, занимайте свои места. Почетные. Zarina Hanım. Дело в том, что Allah bizim Sadıcı balamıza can sağ olsun ömür versin. Zaur balamız diyor ki я не только с кинжалом пришел, я еще и с чемоданом пришел. Zaur, чемодан в студию. Аплодисменты и bir güzel tuş Zaur'u. Sağ olun, а чемодан-то непростой, дядь Паш. Не-не-не. Кожаный, кожаный. Сама кожа аризонского аллигатора здесь. Я вижу просто. Oxuy, oxuy, olsun Allah seversen. Ну, ну, прям видно же, что это не просто чемодан, очень крутой чемодан. Sağ olsun Заур. Hele aç hele bak hele hele. По щучьему велению, по моему Ах, хотению. какая красота. Я вам скажу, birinci dünya tatlısı. Allah can sağ olsun ömür versin. Allah bizim sağlıcı balamıza can sağ olsun ömür versin. Allah hayırlı yerden bəxtini açsın. Аминь. Я вот думаю, что Зарина Ханум, вот этот прекрасные конфеты, вот у нас здесь наши многоуважаемые матеря сидят, вот, вот этот стол будет украшать еще больше. Аминь, У них maşallah. и так Sağ olun. красивый стол. Я думаю, эти конфеты еще больше будут украшать. А вы, а güzel istiyorsanız açın, yiyin, kesin. Интересно, водка Sağ olun. Абсолют. Чей стол будет украшать? Так, абсолют. Не знаю, но... Как вы думаете? Так, здесь пол чемодана конфеты, а также сигареты, зажигалки. Коньяк казахстанский. Allah canınıza sağlık versin, Allah böyle iyilikten, şadlıktan ayırmasın. Детки пусть конфеты разбирают, сигареты мужчинам, нашим уважаемым, те, кто курит. А мы предупреждаем, и Минздрав тоже. Ну и сладости для bizim anaları bacıları. Водку Абсолют забирает дядя, коньяк тоже. Şirin olsun. Аплодисменты Сахдуджию, нашему Зауру спасибо большое. Это конфеты, пожалуйста, в зал. Bizim güzel hanımlara herkese şirin tatlı olsun, Allah razı olsun. Şimdi burada Nigar bacı sizin maşallah dört tane kızınızın dört tane hayat yoldaşları buradadır. Eniştelerimiz var olsun. Onlara söz verem. Sağ olsun enişteler ve aziz kardeşler. Наверное, так сделаем. Сумани Бей, здесь сегодня ваши зятья. Зять-то дорогой человек. С него есть что взять. А таких у вас, maşallah, Особенно у ваших зятьев хороший подкол. Enişteler sağ olsunlar. Buyurun. Enişteler. Зятья. Duysun dağlar, duysun taşlar Seviyorum, içim yanar Duysun dağlar, duysun taşlar Seviyorum, içim yanar Kalbim yanar, sana tapar Allah'ımı seveyim Bebeğim benim, bebeğim benim Bir güzelin sevdiğim benim Allah'ımı seveyim, canımı vereyim Uğrunda öleyim, bebeğim benim Allah'ımı seveyim, canımı vereyim Uğrunda öleyim, bebeğim benim Enişteler. İki tane enişte еще нам нужно, да, получается? Они в отъезде, Allah yollarını açık etsin. Buradaki duran enişteler, ay maşallah. Замечательно, замечательно. Кстати, ему отдельное спасибо, вот честное слово, и накормил нас, и напоил. Allah razı olsun, такой уважительный, hürmetli. И в прошлый раз мы в его зале ресторана БС Плаза. Очень хороший зал. Sağ olsun kardeşimiz, eniştemiz. Zarina Hanım, bir минут можно будет, подождите. Сумани kardeşim, kardeşler. Здесь еще князь есть, вот он один остался. Можно к вам, к вам его? Князь, hele gel dostum benim. Allah eskikliğini vermesin. Просто мы этот стол, слово предоставили, он, видимо, выходил. Но я думаю, что мы сегодня никого не должны обижать. Всем должны слово предоставить. Allah eskikliğini vermesin. Gel dostum gel. Allah böyle iyilikten şadlıktan ayırmasın. Ну ты как старший слово скажи, а потом наши братья скажут. Vallahi. Это не вопрос. Всех братьев поздравляю, Сумани Нигар. Allah bizde her vakti toy düğün olsun. Молодым счастья, благополучия, всего самого наилучшего в этой жизни. Чтобы ваши все желания сбылись. Сумани, чтобы ваши молодые всегда тебя радовали. Чтобы ты улыбался всегда. Sağ ol, братишка. Sağ olun var. Все. Ya Cengiz, Allah razı olsun. Gel otur gel ya. Senin adın ne? Gel, kapat. Дядь Сумани, я очень рад э, за ваш такой прекрасный день, за ваше счастье. Пусть улыбка у вас, у тети Нигар с лиц не спадает. Салман и Дильбар пусть будет самая счастливая молодая пара. И всем гостям, всем вашим родственникам большого счастья. Rüstem enişte, Rüstem enişte. Rüstem eniştes Çinokana. Самое главное вам здоровья, вашим братьям, вашей семье Суманями. Я всегда на вас равняюсь. Вы для меня пример. Дай Аллах вам здоровья, счастья, благополучия. Первого внука пацана вам, Нигер Баджи. Alla şükür, что вы есть. Can sağ Браво. Самое главное, чтобы у вас было здоровье, а у них, если у вас будет все хорошо, у них это тем более. Больше нечего, я добавляю, сказанного прибавляюсь. Дядя Сумани, я вас поздравляю, дядя Нигар, вас тоже. Желаю вам здоровья, молодым любви, счастья, вашим братьям, всем близким. Sağ olasız. Поздравляю вас с днем свадьбы. Желаю здоровья всем, счастья, чтобы молодожены вас радовали. То есть Alla hayırlı etsin, чтобы побольше улыбки есть. Sağ olasız. Музыканты, на ваше усмотрение, красивую музыку и всех приглашаем. Ой, не, общую фотографию, общую фотографию. Общую фотографию, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, никаких проблем. Gelin durun yakın durun. Durun durun. Johnny. Hesri çalı mendi bari Ve barani bahari Agrini bin şişu alem Sen merda bir bari Şu an negon bavar negin Düşmün vay guri khari. Dilan, Dilan, Andrana Sabra Dilan. Dilan, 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 Andrana Sabra Dilan. Dilan, Dilan, Andrana Sabra Dilan. Dilan, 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 Ha Dilan'a sabra Dilan. Ca Her bir şari. Пожалуйста, давайте, всех приглашаем. Herçen salem ben esmale Felek şiğ nevare Şu an negon bavar negin Düşmün vay guri khare. Gelek evi em bizan kesmerana me yare. Dilan, Dilan, Andrana Sabra Dilan. Dilan, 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 Andrana Sabra Dilan. Dilan Dilan ha Dilan'a sabra Dilan. Dilan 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 ha Dilan'a sabra Dilan. Can kanal video. Üstünü çabimin rızanı bari Derdimi dumara sabramı dahi Hüsnü çabimin bizanı var Derdimin içti bana sabramı dahi Kuligan selam dese dilemini Şübükün iru dure destimine gri Kulu keser on derse den abinem Şebekem şemen dure destimin ay Akşamza geldi bakar yeşil karı sardı bakar Gel dedim gelmedi yar gelmedin yar Akşamıza geldi bahar yeşil karı sarlı bahar Gel dedi mi gelmedi yar gelmedi yar Beni yalan. Esmala min şar kişîne Lawik were min bibîne Wey desmalê her me malê Krokete ka desmalê her me malê Wey desmalê her me malê Krokete ka desmalê her me malê. İhtimirem ben nice yarım gelir gelir. Hop nice nice canım gelir gelir. İhtimirem ben nice yarım gelir gelir. Onu sen nice nice canım gelir gelir. Can can. İhtimirem ben nice yarım gelir gelir. Hop nice nice canım gelir gelir. Hop ihtimirem ben nice yarım gelir gelir. Onu sen nice nice canım gelir gelir. Çobu gidarım limeni meyremi Çobu gidarım əzizi Rümermi Çobu gidarım limeni meyremi Çobu gidarım əzizi Rümermi Şöyle hop! Şöyle gidarım limeni meyremi Şivan kurdarım azizi Rümeni Şöyle gidarım limeni meyremi Şöyle gidarım azizi Rümeni Çobu gidarım limeni meyremi Çobu gidarım əzizi Rümermi Çobu gidarım limeni meyremi Çobu gidarım əzizi Rümermi Roje tobe derken Kronina, kronina, yardina. Roje tobe derken Krodina, krodina, nardina Serim sevdareken Krodina, krodina, nardina Serim sevdareken Kronina, kronina, yardina. Sağ olun, var olun. Oynayanlar sağ olsun, aziz cemaatimiz sağ olsun. 951, по-моему. Номер, пожалуйста, уберите машину. Hörmətli əziz dostlar, qardaşlar, bacılar, Allah Teala bizim din günlərin Allah eski ona verməsin, can sağ olsun, ömür versin. Din günlərimiz yolçudur. Allah hayırlı yollar versin. Allah beleylikten, şadlıktan ayırmasın. Sağ olun, var olun. Müzikantlarımız sağ olsun. Ve babacığım. Döngürü dikil sen seran sen çaban Döngürü dikil sen seran sen çaban Derek güven sen gülan sen sera Derek güven sen gülan sen çaban Döngürü dikil sen seran sen çaban Döngürü dikil sen seran sen çaban Gelen güven sen gülan sen sera Gelen güven sen gülan sen çaban. Kanal video. Dilane, döngürü dikil veri bigrin dilane Beşani şuvera evirozgen Bedane Gerem güven sen gülan sen sera Gerem güven sen gülan sen şama Hadice hadice döngür sen çava dice Hadice, Hadice. Döngür sen çava dice lo Hadice Hadice Döngür sen çava dice Hadice Hadice Canım. Vari bigrin govendi Düngür sen şama dice Vari bigrin govendi Düngür sen şama dice Hadice hadice döngür sen çava dice Hadice hadice Düngür sen şama dice Hadice hadice Düngür sen şama dice Hadice hadice Düngür sen şama dice Can Raju. Cari Can Raju. Bravo, bravo. Dün sağ olsun. Eşen sana nisarda gurni nalı Eşen sana nisarda gurni nalı Naru şekin agotmalı behava Naru şekin agotmalı behava. Tügür düşer ser sara sen şava. Tügür düşer ser sara sen şava. Ya tügürler. Sargıdan sen sara. Kerem güver sargıdan sen şava. Döngülerimizin yolu açık olsun. Allah razı olsun hep bizden. Всем огромное спасибо, дорогие друзья. Мы только что по традициям нашего народа проводили kudalar. Дядь Паш, какой дальше у нас сценарий? Братья и сестры Салманов. Братья и сестры, замечательно. Двоюродные Мы братья, хотели- мы родные хотели, чтобы сестры. Дюнгюри присутствовали, но Дюнгюри нас покидают ненадолго. Ну, что сделаешь? Братья и сестры Салманов. Всех попрошу сюда. Kayınpeder Salman'ın maşallah dört tane bacısı. Bacılar, kardeşler, enişteler, ablalar. Ablaşki enişteler. Can Kamran. Sağ ol Kamran. Buyuruz, ребята, все вместе давайте оперативно. Söz uzatmayaq, как говорится, сам инициативы красноречивый скажет, остальные qatılırlar. Давайте. Sağ olun, var olun. Birinci gene demek istiyorum Zarina Hanım. Bacılar, kardeşler, hepimizin gözü aydın olsun. Allah bir iyilikten şadlıktan ayırmasın. Allah'tan dileğimiz odur ki balalarınızın iyiliğini şadlığını görürsün, göresiniz. Kim ki evlenmemiş size de hayırlı yerden bəxtiniz açsın. Давай, дорогой мой. Sağ olsun Tamada. Зарина, а вас как? Саша. Sağ olun. Дядь Сумани, от всей души поздравляю вас с таким праздником, очень знаменательный день. Желаю всего самого наилучшего. Молодым всего самого наилучшего, любите друг друга. Allah bir yastıqqa qucalsın, давайте. Удачи вам, sağ olun, var olun. Рус, тебе, брат. Всего хорошего, счастья, здоровья, славы. Ay maşallah. Buyurun. Bacılardan кто скажет? Все, все сказали? Да. Я тоже сейчас скажу пару слов. Давайте, вот сюда. Сюда, да. Братишка, здоровья тебе, нашим родным, близким, всем здесь вокруг сидящим. Дай Аллах, все, что вами задумано, иншаллах, все сбылось. Спасибо. Аминь, иншаллах. Ну а теперь красивое фото на память. Ablaşki, bacışki давайте. Hanımlardan kimse diyecek mi? А, отлично. Зарина, фото. Самос. Сейчас они отойдут. А теперь вы поплотнее, девочки, поплотнее. От имени всех сестренок, старших сестер, я поздравляю своего братика Салманчика с таким торжественным днем, днем бракосочетания. Салман и твоя красавица супруга, дай Бог вам счастья, здоровья, радости, чтобы вы всегда жили в благополучии и в добре, взаимопонимании. Мы очень ждали этот прекрасный день, наконец-то он настал, и мы все очень счастливы, что все хорошо, все отлично. Мы рады за вас. Прекрасные слова, прекрасный тост. Остальные девочки присоединяйтесь. Давайте сделаем все красивое фото. Зарина, моя тезка, сфотографирует вас. Желаем радости и счастья обрести, здоровья крепкого и долгих лет. Пусть жизнь вас балует, удача жалует и бережет Аллах от всяких бед. Поехали, маэстро, хороший танцевальный блок для всех гостей. А? Sensin derdim dermanım. Salman, давай к нам, Salman! Sensin canım cananım. Sensin canım cananım. Sana kurban bu canım. Başının zalim güzelleri güzeli. Sensen aşkım ezelim yetişmene sevgilim. Başının Gazali güzelleri güzeli Sensen aşkım ezelim yetişmene sevgilim. Can. Sensen gülüm reyhanım Sensin derdim dermanım Sensin canım cananım Sensin canım cananım Sana kurban bu canım Başının gazali Güzelleri güzeli Sensen eşki ezeli Yetişmene sevgilim Başının gazali Güzelleri Güzeli Sensen eşki ezeli Yetişmene sevgilim Ay oyna gülüm güldeste, oyna canım güldeste Çıkarım ben davuste, gel yanı deste deste Oyna gülüm güldeste, oyna canım güldeste Çıkarım ben davuste, gel yanı deste deste Çalasa. Emekten şirindiler, güzelden şirindiler Sağ olsun bacı kardeş, emekten şirindiler Reyhan ektim yüze, geldi gögerdi düze Reyhan ektim yüze, geldi gögerdi düze Sağ olsun bacı kardeş, emekten şirindiler Sağ olsun bacı kardeş, emekten şirindiler Oyna yarım güldeste Oyna canım güldeste Gel çıkan çemeneste Gülgü hadeste deste Oyna yarım güldeste Oyna canım güldeste Gel çıkan çemeneste Gülgü hadeste deste Yeah. Azizim ben oyuna, oyuna bakın oyuna Bu toy olsun biz gelen subaylar toyuna Azizim ben oyuna, oyuna bakın oyuna Bu toy olsun biz gelen subaylar toyuna Reyhan ektim yüze, geldi gögerdi düze Reyhan ektim yüze, geldi gögerdi düze Sağ olsun bacı kardeş, emekten şirindiler Sağ olsun bacı kardeş, emekten şirindiler Bahçemize bahar geldi Margo Ağaçlara çiçek açtı Margo Bahçemize bahar geldi Margo Ağaçlara çiçek açtı Margo Sen gelmesen özüm gelir Margo Margarita Margarita Margo Sen gelmesen özüm gelir Margo Margarita Margarita Margo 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 Margarita Margo Margo Margarita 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 Margo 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 Margarita Margo Margo Margarita Margo Margo Margarita Margo Ay canım Öpmek istediğinden al yanağından Gündüzüm geceler ay ışığından Öpmek istediğinden al yanağından Kara gözlerinden bal dudağından Çekildim kenara yüzümden gelen Sizden aldandım oy bayaz geceler Çekildim kenara özümden gider Sırdaş oldum size bayaz geceler Bayaz geceler, bayaz geceler Karıştı yürekten dünyalar gezer Bayaz geceler, bayaz geceler Sevdaş oldum. Spas. Sağ olsun Kamal Video. Gulamın Cizre Mudanê, Gulikanem Kurdistanê. Gulikanem Kurdistanê. Gulamın Gule Merdînê, Serhildana Nisêbînê. Serhildana Nisêbînê. Gulamın Cizre Mudanê, Gulikanem Kurdistanê. Gulikanem Kurdistanê. Gulamın Gule Merdînê, Serhildana Nisêbînê. Serhildana Nisêbînê. İranê ve govend û serdanê. Rojila diyar Kurdistanê, şefaqa daye cihanê. Şefaqa daye cihanê. Can can. Yemekten yeri Kurdistan, bi xelas ki meşgulanê. Bi xelas ki meşgulanê. Dayika em dayikanê, berxwedan serhildanê. Berxwedan serhildanê. Hêviya karkerê Kurdistan, bi xelas ki meşgulanê. Keç û xort ew dayikan yan berxwedan serhildanê. Gundîlo were dîlanê, li govend û serhildanê. Rojhilat ya Kurdistanê, şefaqa daye cihanê. Gundîlo were dîlanê, li govend û serhildanê. Rojhilat ya Kurdistanê, şefaqa daye cihanê. Kavurula koydum tasa am yar paşam yar doldurdu basa basa hadi gel gel doldurdu basa basa hadi gel gel benim yarım çok güzel alam yar paşam yar azıcık boydan kısa hadi gel gel azıcık boydan kısa hadi gel gel Haydi haydi hopla gel hadi gel gel Fistanını topla gel hadi gel gel Haydi haydi hopla gel hadi gel gel Fistanını topla gel hadi gel gel Ay bilin ayım olur ağam yar paşam yar gül kimi dayın olur di gel gel gül kimi dayın olur di gel gel Evle gönül verme ağam yar paşam yar eve gider umudur di gel gel eve gider umudur di gel gel Haydi haydi hopla gel hadi gel gel Fistanını topla gel hadi gel gel Haydi haydi hopla gel hadi gel gel Fistanını topla gel hadi gel gel Sağ olun, var olun. Çok sağ olun. Zarina Hanım. Да. Зарина Ханım, одна минута, пожалуйста. Сюда хочу пригласить Мамед Рамазан, а также Галиб, Рагиб, Азиз, Руслан, Мурат, Исмаил, Раим, Рамис и Рамазан. Рамазан, да. Всех попрошу сюда. Еще кто у нас есть? Olanlar, dostlar, bizim Salman'ın dost arkadaşları, кто себя считает другом, товарищем Салмана, пожалуйста, ребят, все вместе оперативно. Dostlar, arkadaşlar, var olsunlar. Buyuruz. Всех попрошу сюда. Есть кто-нибудь? Qardaşlar sağ olsun, dostlar sağ olsun. Cemaat sağ olun, var olun. Салман, сынок, желаю тебе здоровья, чтобы друг друга ценили, уважали, любили друг друга, побольше вам детей, уважайте старших, уважайте младших, долгой-долгой вам счастливой жизни. Sağ olun, var olun. Суманями. Инка, поздравляю вас с таким юбилеем. Дай Аллах здоровья, чтобы ваш, ваша прекрасная пара вас не огорчала, чтобы вас радовала, чтобы было все прекрасно в семье. Дай Аллах, в семье было все прекрасно и хорошо. Дай, Джодинка, я поздравляю не только вас, я поздравляю всех. Сегодня. Долгожданный момент, свадьба. Дай Аллах здоровья всем, дай Аллах здоровья молодым, дай Аллах здоровья родителям всем. Все остальные братишки присоединяются к сказанным словам. Иншаллах. Sağ olun, Allah razı olsun. Foto на память. Oğlanların hürmetine bir de Vay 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 vay. Can. Can Rasul. Hey! Vay ben ona eş olaydım be be be. Anamdan 15 olaydım hey hey hey. Az kaldı ortanda bir ağam ki, paşam ki, gözüm ki, diğer ki, kim ki. Zulumlu Mustafa Bey, bir begin oldu, zor begin oldu. Zulumlu Mustafa Bey, bir begin oldu, zor begin oldu. Can. Ha, ha. Her bir şey sumani yapın. Vay ben ona eş olaydım be be be. Anamdan 15 olaydım hey hey hey. Az kaldı ortanda bir şey ağam ki, paşam ki, gözüm ki, diğer ki, kim kim. Güzel oğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Güzel oğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, Ramazan'ın oğlu. Can. Vay vay. Vay ben ona eş olaydım be be be. Anamdan 15 olaydım hey hey hey. Az kaldı ortanda bir şey ağam ki, paşam ki, gözüm ki, niger ki, kim kim. Zinoğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, zor begin oğlu. Zinoğlu Mustafa Bey, bir begin oğlu, Ramazan'ın oğlu. Esri çare ben bari may barane bahare Agre ben şişu ana ben sen ben bari Düşman ne got davar ne ki düşman vay guri khari Dilan, Dilan, akrana sabra Dilan. Ah dilan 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 Akrana sabra Dilan. Dilan dilan Akrana sabra Dilan. Dilan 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 Akrana sabra Dilan. Can can Of sana ben esmare melek şiv nevare Düşman ne got davar ne ki düşman vay guri khare Gerek hivi em bizanı kesmerana ben yare Dilan, Dilan, akrana sabra Dilan. Dilan, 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 akrana sabra Dilan. Dilan, Dilan, akrana sabra Dilan. Dilan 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 Akrana sabra Dilan. Hasan yüzgen deli deli, gönlümüz yarlarda beri. Eser Rüzgar deli deli, gönlümüz yarlarda beri. Başımda bir sevda yeri Eser o ya Memo yana, başımda bir sevda yeri. Eser o ya, Memo yana. Hey yavrusum ben, havri gibi, susluğum ben, versi gibi, deryan ben, Fırat gibi. Goven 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 goven. Saçı başı yesin. Yolda yürüyüşü güzel. Saçı başı yesin. Yolda yürüyüşü güzel. Oy güzel güzel güzel. Gel dana altın güzel. Oy güzel güzel güzel. Gel dana altın güzel. Elinde bir deste gül geldi gününde güzel. Elinde bir deste gül geldi gününde güzel. Can Zarina Hanım. Şöyle. Hay hay. Can can. Gider Sivas üstü Antep yoluma düştüm. Gider Sivas üstü Antep yoluma düştüm. Bekledim çok bekledim. O yar aklıma düştü. Bekledim çok bekledim. Ramazan aklıma düştü. Ay güzel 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 gel dana altın güzel. Ay güzel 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 gel dana altın güzel. Elinde bir deste gül geldi gülünden güzel. Elinde bir deste gül geldi gülünden güzel. Ahvatın başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayın vay dostlar, gül kızın peşindeyim. Ahvatın başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayın vay dostlar, ahvatın peşindeyim. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, le hemalım he canım. Güle güle may hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, hemalım he canım. Can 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 Zarina. Oho bence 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 delale kari bence Kılıke dobra narınce Bro kari bence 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 Bro kari bence Kılıke dobra narınce Bro kari bence Can Kamal. Her bir Kamal bir düğün. Şengari zorum bence Şengari dari bence Kopala şayi şengari zorum bence Oho bence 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 Bro kali bence Dımke bu kadar Davul, davul, davul. Bro kali bence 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 Bro kali bence Dımke bu kadar bence Bu kalim bence. Şəpək şəpək şəp qalxır Dəstə bu gezavixir Şəpək şəpək şəp qalxır Dəstə bu quzavixir Şəpək şəpək şəp qalxır Dəstə bu quzavixir Şəpək şəpək şəp qalxır Dəstə bu quzavixir Can Arif. Şəpək şəpək şəp qalxır Dəstə bu quzavixir Her bir şey. Desmana destirinde kız buka Digo benden desmana destirinde kız buka Digo benden Harım desmana Destirinde harım Desmana destirinde Var ley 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 Var ley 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 Kervana keskene gibi kurbana Dümüne heli tolame Jidestin min cana Şervano, Şervano, Ramazano. Salmançik. Vay vay! Çak! Şervano, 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 ziyadeke kurbano, Melehini tolame, Şidesi xone mişano, Şervano, Şervano, Şervano. Hurra ha ha, Erbişi Ramazan. Ramazan. Cana peşini. Evet, Şimal abi şirin. Sağ olun, oynayanlar sağ olsun. Dengiş dibêje dengê da xweşte Diz û xurtê me hatin hatin newate Dengiş dibêje dengê da xweşte Diz û xurtê me hatin hatin newate Dilê mişkûye dermana meşkûye Derma dilê mişkûye. Ramusare bide min rahatê Koçali, Koçali. Koçali Masakazu. Can İsmoğlu, Can. Koçali. Ja, zor spas. Spas, spas. Çok sağ olun. Все, хватит прыгать, дайте, давайте прыгайте отсюда. Ребят, вы молодцы, конечно, все классно, но есть у нас еще здесь племянники, которые не поздравили. Он хочет поздравить и сыграть, станцевать лезгинку. Давай. Салман, поздравляю вас, чтобы вы жили долго и счастливо, чтобы все родители тоже жили долго и счастливо. Поздравляю вас. Çok sağ olun. И еще один красавчик Джигит, который прямо сейчас танцует лезгинку. Салман, ты поздравляю со свадьбой. Желаю счастья, здоровья, чтобы вы жили долго и счастливо. Желаю счастья, здоровья, чтобы было все хорошо. Я вас люблю. Красавчик ты наш. Поздравляю, Самантади. Счастья, здоровья, чтобы было все хорошо. Молодец. Салман, поздравляю тебя с этим чудесным днем. Желаю вам счастья, здоровья, что благополучия вам желаю и много другого. Поздравляю Самантаи с свадьбой, чтобы они жили счастливо и у них было много детей. Таких же умных, как и вы, да? А теперь давайте к Салмантай бегите, красивое фото сделайте, или давайте лезгинку станцуем. Bir güzel lezginka! Asa Can başı. Thank. Каждый по очереди. Сейчас будет потом ты. Следующий. Teşekkürler, Allah razı olsun sizlerden ve bizden. Yaklaş, ход нашего сценария каков? Чтоб ты никуда не уходил. Продолжаем свадьбу дальше. Sağ ol, var ol. Allah eski vermesin. Maşallah, молодец. Turmuşqa. Aziz cemaatimiz sağ olsun. Все, все. Sen de hiç yok problem. Turmuşqa. Администрация зала. Ты там не нужна же? Уважаемые дамы и господа, aziz cemaatimiz sağ olsun, Kamal video kadar sağ olsun. Группа Mardin, Allah eski bozu vermesin. Группа Osir, Rafik İsmailov, Allah eski bozu vermesin. Группа Serda, Ağabey Gani, Allah hep bizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Провожаем молодых. Allah gelinlerimize can sağlığı ömür versin. Allah dileğini şadlıktan ayırmasın.